أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Baadiŋ lamerilaalu, ali be daa wo daa, m be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hani saayiŋ, ali la tafsiiroo le mu, niŋ miŋ be ɲoo la biriŋ. M be taa la Suratul Ahzab. Suratul Ahzab, Madina sooroo le, madaniya. Aaya 73. Ahzab, wo le mu setoolu ti, kafoolu. Kaafiroolu mennu ka kafu ɲoo ma le, ka a je ko i lafita misilimiyaa la tumbuŋ na, aniŋ a la kiilaa sallallahu alaihi wasallam, aniŋ a duŋ kewolu. Fo i ye keloo wulindi a kamma, i ye miŋ toolaa Gazwatul Ahzab. Misilimoolu ye palaanoo miŋ fanaŋ landi kooma ka dinkoo siŋ, i ka a fo a ye Khandak. Wo kamma la i ka a fo a ye ko Gazwat al Khandak. Ɲiŋ sooroo daalu niŋ ko Madina sooroolu be ɲaamiŋ, sariyaŋo la bundaalu, miŋ be dendiŋ mantoo ɲiŋ na baluwo la, misilimi mantoo ɲiŋ, a ye jeemaa le, n kiliŋ kiliŋnaalu la baluwo fo n jamaalu la baluwo, soko dimbaayaa. Naam, kiitiyolu be a kono, insha Allah, m bi taa la ka bula sooroo ɲiŋ kono. Ŋa juubee Ala Taala ye muŋ ne fo jee, Mansa Baa, Mansa Kallankee. Komi sooroo ɲiŋ a toolaa Suratul Ahzab, lonnaalu ye miŋ fo jaŋ, wo le mu summiyat Suratul Ahzab, i ye a toolaa Suratul Ahzab la, kaatu fulankafu moolu, i kafuŋ kafuŋ le wulita puru ka deŋ misilimoolu la. I kafuta ɲoo ma biriŋ Makka kaafiroolu, fo Ghatafan kaafiroolu, Bani Qurayza yahuudoolu, niŋ Araabu toomaalu puru ka misilimoolu kele Madina kono. Bari duŋ Ala ye i la feeroolu bee tiɲaa. Bi taa la m be a fo la, Ala be a fo la jaŋ, baada أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله. Ite nabiyemoo, silaŋ Ala la. ولا تطع الكافرين. Kana kaafiroolu nooma. والمنافقين. Aniŋ munaafikoolu. Kana bula i la kuu nooma, aniŋ i la yaamarimu nooma. إن الله, Ala Taala le, كان, a keta, عليما, lonnaa baa le ti, حكيما, kiitii tobendintii le mu a ti. Aduŋ Ala maŋ bo ɲaama muumee ke. واتبع ما يوحى إليك, i si bula feŋo nooma, i ye miŋ kiilaariyaa, i ye a kiilaariyaa kii kaŋ. Ko ɲiŋ Ala le ye a fo kiilaa sallallahu alaihi wasallam, silaŋ Ala la. Wo maŋ a yitandi ko kiilaa maŋ silaŋ Ala la sallallahu alaihi wasallam. Bari wo le mu ɲiŋ ti, puru a ye sabati wo Ala ɲaa silaŋo kaŋ, ka a suusundi a kaŋ. واتبع ما يوحى إليك, i si bula feŋo nooma, i ye miŋ kiilaariyaa kii kaŋ, من ربك, ka bo i Maariyo bulu. إن الله, ko Ala Taala wo de, كان, a keta, بما تعملون خبيرا, ali ka feŋ wo feŋ baara, a mu wo kotolonnaa le ti, a ye a loŋ ne baake de. Aduŋ Ala maŋ bo ɲaama muumee. وتوكل على الله, i si i la dankeneyaa, i si a sembe Ala Taala la. وكفى بالله وكيلا, Ala kaaɲanta ka ke mansoo ti, moo si i la dankeneyaa sembendiŋ miŋ na, Mansa Baa, Mansa Kallankee. ما جعل الله لرجل, Ala maŋ keeri ke kewo kiliŋ ye, من قلبه, ka bo a sondomoo to, من قلبين، ما جعل الله لرجل من قلبين. Ala maŋ sondomee fula ke kewo kee kiliŋ na de, في جوفه, a konoo kono. وما جعل أزواجكم, aduŋ a maŋ ali la futuuɲoolu ke, wala ali la musoolu, a maŋ wolu ke, اللائي, minnu ye a loŋ ko ali ka ali koolaa kali i la, تظاهرون منهن. اللائي, musoolu minnu ye a loŋ ko, تظاهرون منهن, ali ka ali koolaa kali musoolu minnu na, أمهاتهم, a la moolu ke ali baalu ti de. I ka a fo musoo ye ko i koo be ko n baa koo. I ka a fo a ye ko a koo be ko i baa koo. I ka a fo a ye ko i baa la faanoo sita a la. Wo maŋ ke i baa ti. وما جعل أدعياءكم, a maŋ ali la toolaa diŋolu fanaŋ nuŋ, ali ka minnu fo ali faŋ ma ko ali diŋolu le mu wolu ti, أبناءكم, a maŋ wolu ke ali diŋolu ti de. ذلكم قولكم, ali la wo miŋ je, wo mu ali la kumakaŋ ne ti, بأفواهكم, ali daalu la. والله, Ala Taala duŋ, يقول الحق, ate ka tooɲaa le fo, وهو يهدي السبيل, ate le ka moo kandandi ka taa siloo fanaŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a siloo tilinta. Ko Mujahidi ko, نزلت في رجل من قريش. Ko Ala la a fo ko ما جعل, a maŋ sondome fula ke ali doo kiliŋ kono, kee kiliŋ kono. A ko moo le mu miŋ ye a loŋ ko kaafiroo la, a be Kureesi. I ka a fo a ye ko ذا القلبين. I ka a fo a ye sondome fula tiyo. A la feeree kamma, aniŋ a la ɲaameŋ kamma. A ka a fo ko sondome fula le be ate sisoo kono. A ka hakkilimaayaa doo la, أعقل بكل واحد منهما. Kiliŋ wo kiliŋ wo sondome fuloolu, a ka hakkiloo soto wo la. A ka feŋ hakkilimaayaa a la. Miŋ ye fisa, Muhammad la hakkiloo ti, صلى الله عليه وسلم. A ka wo le fo, ka kiilaa beku wo la, صلى الله عليه وسلم. Ate ɲiŋ kendiŋo, i ko a naata duwaa ma le, a bi taa kaŋ, samata doo be a siŋo la, doo be a buloo kono. A be a ɲiniŋ kaŋ, Ala ye a waaɲaari wo to, Mansa Baa, Mansa Kallankee. Ala ye kuwo ɲiŋ faniyandi ka a fo ko ate maŋ sondome fula ke moo kono. Hani. Diŋolu minnu ye a loŋ ko, musoolu minnu ye a loŋ ko i ke moolu ka i kali i la, ka i koo dii i la, Ibnul Jawzi ko, أعلم تعالى, Ala ye a kalamutandiroo ke ko, musoo de, a te ke noo la baa ti. Jaahiliya waatoo, i ka ɲiŋ kumoo te ka a fo i la musoolu ye, bari hani saa a be keriŋ ne. I ka a fo musoo ko musoo haraamuta a ma, komi a baa koo haraamuta a ma ɲaamiŋ. Mbeŋ a loŋ ko, kiilaa fanaŋ صلى الله عليه وسلم, Zaid bin Harith, biriŋ tuma miŋ na a la moolu naata a nooma, ate fanaŋ keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko, na Khadija ye a waafa ate le ma. A tara ate le bulu a naata kiilaa soo a la, صلى الله عليه وسلم. A la moolu naata a nooma, biriŋ i ye a la kuu kalamuta. Foroo diŋo le mu, i ye a waafi. Biriŋ i ye a la kuu kalamuta, i naata, kiilaa صلى الله عليه وسلم a ko i ye ko, ali a fele, niŋ ali lafita taa la, ali naa ye taa, nte te a balaŋ na. Ko Zaid ye a juubee, ate niŋ a la moolu, Zaid bin Haritha, a ko ate te Muhammad tu la jee, صلى الله عليه وسلم. Woto fo fandiŋ ka a fo a ye ko, i be joŋyaa la, fisiyandi la, foroyaa ti. Wo tumoo kiilaa صلى الله عليه وسلم ko ali seedeyaa ko Zaid mu n diŋo le ti. Ala ye wo kiitiyo fanaŋ buruka jaŋ ne. Naam. Ala ko, ادعوهم لآبائهم, ali i kili i faalu la, هو أقسط عند الله, wo le tilinta Ala yaa, wo le tilinta de. فإن لم تعلموا آباءهم, niŋ ali maŋ i faalu loŋ, فإخوانكم في الدين, ali baadiŋolu le mu i ti diinoo kono, ومواليكم, aniŋ ali la maramoolu. Bari kana a fo a ye n diŋo le mu, أنت أخونا ومولانا. Naam. Ko kiilaa صلى الله عليه وسلم koolaa ka a fo لزيد بن حارثة ye ko, أنت أخونا ومولانا. Fenke, Ibn Umar a ko, Ntelu buka Zaydu kumandi nuŋ fo Zayd bin Haritha la, illa Zayd bin Muhammad. Fo Zayd bin Muhammad, n ka a kili nuŋ wo le la. Fo tuma miŋ Ala ko ŋa i kumandi i faalu la. Walaysa alaykum junahun, Ala ko, sitindi te ali ma, junube te ali ma, fima akhtatum bihi, ali mistake ta miŋ to, niŋ ali mistake ta miŋ to, junube te ali ma wo to de, walakin bari duŋ, ma ta'ammadat qulubukum, ali sondomoo tawta miŋ na, ali ye a fo, a ye a tara ali ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la, wa kana Allahu, Ala keta, ghafuran, kafarilaa baa le ti, rahiman, balafaalaa baa, aduŋ Ala maŋ bo ɲaama. Annabiyyu, ko nabiyamoo de, awla bil mu'minina, ate le ɲanta mu'minoolu ma, min anfusihim, ka tambi i faŋolu la, wa azwajuhu ummahatuhum, a la musoolu, wolu mu i baalu le ti, mu'minoolu baalu le mu wolu ti. Abu Sa'ud ko, ay, wolu jindi baalu la jiidulaa le to, ka a je ko i haraamuta i ma le. Wa ulul arhami, wuluuɲoolu, ba'duhum awla bi ba'din, wolu le doolu ɲanta doolu la, fi kitabillahi, Ala la kitaaboo to, minal mu'minina, ka tambi mu'minoolu la, wal muhajirina, aniŋ muhajirinoolu, illa an taf'alu, fo niŋ ali baarata, ila awliyaikum ma'rufan, wo le mu ali baadiŋolu, fo niŋ ali ye kuu bete ke yeŋ de, ali la baluwo kono. Bari wo tumoo, moo na baadiŋ ko, baadiŋyaa miŋ siti i teema, ko baadiŋo si a baadiŋo keetaa, ko ɲiŋ aayoo le ye wo buruka, niŋ a maŋ ke wuluwo baadiŋyaa ti, keetaa sabatita wo le to. Foloo, wo le ye a tinna fasarilaalu ko, ɲiŋ ye feŋo le tuutu, kiitiyo tuutu, miŋ tara nuŋ misilimeyaa foloo dulaa to. Wo le misilimoo, a si a liimaanayaa baadiŋo, a si a keetaa niŋ hijira la, aniŋ wo ɲoŋ doo la. Biriŋ wo keta, misilimeyaa saayiŋ a taata yiriwaata, Allah subhanahu wa ta'ala ye wo kiitiyo buruka, ka a je ko minnu wuluuta doroŋ, wolu le si ɲoo keetaa. Naam. Kana dhalika, Ala ko keta, fil kitabi masturan, safee feŋ ne ti kitaaboo to. Qatada ko, ay maktuban inda Allahi azza wa jalla, alla yaritha kafirun musliman. Ɲiŋ mu safee feŋ ne ti Ala ye a ko kaafiroo te misilimoo keetaa la. Wa idh akhadhna minan nabiyyina, waatoo miira tuma miŋ na ŋa mutaroo ke ka bo nabiyamoolu ma, mithaqahum, i la daliila ko, i la laahidi kolaŋo la, wa minka, aniŋ ŋa laahidoo miŋ muta ite fanaŋ na, wa min Nuhin, aniŋ Nuhu. A ye miŋ muta nabiyamoolu la, wo le mu i si liimaanayaa Muhammad la, sallallahu alayhi wa sallam, niŋ a la kiilaariyaa ye miŋ tara baluuriŋ. Wa minka, aniŋ ŋa miŋ muta ite la, wa min Nuhin, aniŋ ŋa miŋ muta Nuhu fanaŋ na, wa Ibrahima, aniŋ Ibrahima, wa Musa, aniŋ Musa, wa Isa, aniŋ Isa ibn Maryama, niŋ ate le mu n naa Maryama senundiŋo ti, laahidoo miŋ muta wolu la, Ala Mansa Baa Mansa Kallankee, ɲinnu muumee bee, ɲinnu mu nabiyamoo baakataŋolu le ti, nabiyamoolu kono. Wa idh, a be ko, a ye kerekeriŋ finkondiroo la, li'annahum mashahir arbabu shara'i. Itelu le mu sariyantiyolu kiilaarimoolu kono, sariyantiyolu mu londiŋ baalu ti, kiilaa tambindi sallallahu alaihi wasallam, ka a la makaamoo kamma la ka a buuɲaa. Naam. Wa akhadhna minhum mithaqan ghalidan, Ala ko ŋa laahidoo muta i la miŋ ye a loŋ ko laahidu koleŋ ne mu wo ti, puru i ye timmandiroo ke wo laahidoo la, ka kiilaariyaa futandi ɲinnu muumee bee. Ala ye laahidoo miŋ muta wo le mu, niŋ a ye kiilaariyaa dii i la, i si a futandi. Liyas'ala as-sadiqina an sidqihim, ɲiŋ kamma la alikiyaama luŋo, a si ɲininkaaroo ke tooɲaamoolu la, i la futandiroo la, ɲiŋ tooɲaa la, a si ɲininkaa wo la kiilaariyaa miŋ a ye a dii i la, fo i ye a futandi leŋ. Kurtubi ko, rahimahullah, ɲiŋ mu kunundiroo le ti de, moo bee de. Niŋ a tara i be kiilaarimoolu ɲininkaa la, I be i ɲininkaa la alikiyaama luŋo. A ko meŋ maŋ ke kiilaariŋ moolu ti duŋ? Wo ye a hakkiloo tu. Aduŋ Ala ye misaaloo naati ka a fo, ka a be a fo la Isa ye, fo ite le ko moolu ye ali niŋ m baa ke Ala fula ti. Moolu kana i faŋ Alayandi de. ليسأل الصادقين, ɲiŋ kamma la a si tooɲaa moolu ɲininkaa, عن صدقهم, ka bo i la tooɲaa ma, wo le mu kiilaariyaa ɲiŋ ti a futandoo la. وأعد للكافرين, a ye parendiroo ke kaafiroolu ye, عذابا, yankankatoo la, أليما, yankankatoo miŋ ye a loŋ ko a diminta baake. يا أيها الذين آمنوا, atelu moolu wo mennu liimaanayaata, اذكروا نعمة الله عليكم, ali Ala la neemoo finkoŋ baŋ, ali ye a miira a ye miŋ ke ali ye, إذ جاءتكم جنود, tuma miŋ na kelediŋolu naata ali kaŋ. Abu Sawdu ko, wo kelediŋolu wo le mu Ahzaboolu ti, wo kafoolu, kaafiri kafoolu, ka bo naŋ Kuraysh, aniŋ Ghatafan, aniŋ Yahudoolu minnu ye a loŋ ko Bani Qurayzankoolu le mu, itelu keta jawoolu, i taata fo moo 12,000 ɲoŋ na. Biriŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye a moyi ko i ye i ɲaa tiliŋ naŋ Madina la, Salman al-Farisi, wo radiyallahu anhu, wo le ye taamanseeroo dii a la, puru i ye dinkoo siŋ, miŋ be ɲilu balaŋ na, ka tambi noo puru i ye duŋ Madina. Kiilaa funtita, sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ moo 3000, a la soojaroolu sabatindi, wo dinkoo daa la i be a siŋ na, i ye dinkoo tarandi i niŋ musirikinoolu teema. Masilaŋo taata koleyaata, muuminoolu doolu, wolu jikoolu tiɲaata. Aniŋ fo Mu'tab bin Kushayri, wo mu ko naafikiyaa dunta munaafikoolu kono, aniŋ fo Mu'tab bin Kushayri, a ko Muhammad ka ntelu ɲiina, a ka n laahidi Kisra la sanu dumboolu la, niŋ Kaisara, Romunkoolu niŋ Farisinkoolu la mansakewolu, Farisinkoolu niŋ Romunkoolu la mansakewolu la naafulu kummaalu, a ka ntelu laahidi wo la, a ye a tara n doo kiliŋo bi jaŋ miŋ to, i buka taa noo hani kenoo kono. Kuwolu duuta. Bari Ala ko, فأرسلنا عليهم ريحا, n naata naa foɲo koleŋ kii wo kaafiroolu kaŋ, وجنودا, aniŋ kelediŋolu, لم تروها, i maŋ wolu je de. I maŋ wolu je. Malaayikoolu naata, i maŋ minnu je. Fasarilaalu ko, malaayiko 1000 ɲoŋ. Fasarilaalu ko kote. بعث الله عليهم ريحا عاصفا. Ala ye foɲoo le kii, banku fee foɲoo, a ye wo le kii i kaŋ. Foɲo koleŋ suuta la miŋ ye a loŋ ko sumuyaa fanaŋ be warariŋ baake. Diboo warata. A ye i la tirilisoolu koloŋ, kaafiroolu. A ye i la kaleeroolu fantankalindi jana la. Niŋ a ye moo faŋo feeyaa ka a ɲikala a busa bankoo la. Ala ye malaayikoolu kii. Malaayikoolu ye bankoo mammee koto. I maŋ keloo ke de. Bari i ye sondomoolu bee jahasi. I masilaŋ bo la i sondomoo kono. I ye i koo, i ye i fii, i ye i suleŋ, i jimitaati. I ye a bee ki jee, i ye a ŋaɲaati. I borita. وكان الله, Ala ko, وكان الله, Ala keta, بما تعملون بصيرا, ali ka meŋ baara, a keta wo jeelaa baa le ti. إذ جاءوكم من فوقكم, tuma miŋ i naata alu kaŋ ka bo naŋ ali ye santo maafaŋo la, wo le mu tiliboo maafaŋo ti. ومن أسفل منكم, aniŋ ali ye duuma maafaŋo la, i ko Asad, Bani Asad, wo Ghatafan. Wolu naata tiliboo karoo la. ومن أسفل منكم, i naata ali ye tilijiyo maafaŋo fanaŋ na. Kabiila doolu naata wo la. Yahuudoolu ye wolu maakoyi. Kureesinkoolu. ومن أسفل منكم, aniŋ ali ye duuma maafaŋo la, وإذ زاغت الأبصار, waatoo miira tuma miŋ na, Ɲaalu jenketa, ɲaalu maŋ bambaŋ noo kuŋo kono muumee keŋ. Ma silaŋ kamma la. Wa balagatil qulubul hanajira, sondomoolu futata kankoroolu to, ma silaŋ kamma la. Wa tazunnuna billahi zununa, ali ye jikoo muumee bee miira Ala la. Mansa baa, mansa kallankee Hasanul Basri ko, munaafikoolu ye ɲiŋ muta ko misilimoolu, i be baŋ na le bii. Muuminoolu, wolu ye ɲiŋ jiki ko Ala te i maakoyi la. Allahu akbar. Muuminoolu ye ɲiŋ jiki ko annahum yunsaruna, ko Ala be i maakoyi la le. Fal mu'minuna zannu khayran, muuminoolu a ko wolu ye kayira le jiki. Hasanul Basri le ka ɲiŋ fo. Wal munafiquna zannu sharran. Munaafikoolu, wolu ye kooroo miira Ala la maafaŋo la. Wa qala Ibn Atiyya, Ibn Atiyya ko, kadal mu'minun yudtaribun. Muuminoolu sutiyaata i be i jiijaa la. Wa yaquluna, i be a fo la ko, ma hadha al khulfu lil wa'd. Ko, ɲiŋ laahidu waaliyoo duŋ mu muŋ ne ti? Ɲiŋ mu miiroo le ti miŋ keta sondomoolu to, muuminoolu doolu sondomoo to. La yumkin lil bashari daf'uha, miŋ ye a loŋ ko moo te wo ɲori noo la, a maŋ ke i ye a fo i deŋo la de. Wa ammal munafiquna fata'ajjalu wa nataqu. A ko bari munaafikoolu wolu hawjita le, i diyaamuta. Wa qalu ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. I ko Ala niŋ a la kiilaa maŋ ntelu laahidi feŋ na fo marsa doroŋ, i ye n marsa le. Ala ko mansa baa, mansa kallankee. Hunalika ibtuliyal mu'minuna, ko dinkiraa to le mu, i ye muuminoolu, i ye i examen di, i ye i jarabi, wa zulzilu, i ye i jiijaa, zilzalan shadidan, jiijaaraŋ miŋ ye a loŋ ko a koleyaata de, a koleyaata, masilaŋo dunta. Wa idh yaqulul munafiquna, waatoo miira tuma miŋ na munaafikoolu be a fo la, walladhina, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko fi qulubihim maradun, kuuraŋ be i sondomoo to, wo le mu naafikoolu ɲinnu, naafikeeyaa kuuraŋ be i sondomoo to, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, ko Ala niŋ a la kiilaa maŋ ntelu laahidi feŋ wo feŋ na, illa ghururan, fo marsoo dammaa. Wal qaa'ilu ko wo le mu Mu'tab ibn Qushayr. Wa idh qalat ta'ifatun minhum, waatoo miira tuma miŋ na jamaa doo ko i kono ko, wo le mu munaafikoolu ti, Aws ibn Qaydi, Aws ibn Qaydi, wa atba'ahu, a niŋ a ɲoŋ doolu minnu be a nooma, wa Ubay ibn Salul, aniŋ Ubay ibn Salul, wa ashya'ahu, a niŋ a ɲoŋ doolu. Tuma miŋ wolu ko, wa idh qalat ta'ifatun minhum, waatoo miira tuma miŋ jamaa doo ko itelu kono, ya ahla Yasriba, atelu Yasribankoolu, i maŋ paree faŋ ka a fo Madina. Kaatu a ye Madina too taa biriŋ kiilaa naata jee, sallallahu alayhi wa sallam. I ye a kili a too foloo la, ya ahla Yasriba, i ko atelu Yasribankoolu, la muqama lakum, tara dulaa te ali ye jaŋ de, jaŋ. Loo dulaa te ali ye jaŋ. La ilaha illallah. Farji'u, i ko i ye ko ali muru. Wa idh qalat ta'ifatun minhum, waatoo miira tuma miŋ na jamaa doo ko i kono ko, wo le mu munaafikiinoolu kono, ya ahla Yathriba, atelu Yathribankoolu, la muqama lakum, loo te ali ye jaŋ, tara dulaa te ali ye jaŋ. Farji'u, ali muru, ali ye taa ali la suwolu kono. Wa yasta'dhinu fariqun minhumun nabiyya, jamaalu doolu be i kono, wo munaafikoolu, i ka sayoo ɲiniŋ kiilaa bulu, sallallahu alayhi wa sallama, ka duɲoo ɲiniŋ a bulu. Yaquluna, i be a fo la ko, inna buyutana awratun, inna buyutana awratun, ko n na buŋolu, a be ŋayibiriŋ ne, wo le mu musoolu dammaa le be jee niŋ dindiŋolu, silariŋ jawoolu ma. Jawoolu niŋ suuɲaroolaalu, wolu kana taa foyikoo je. Wa ma hiya bi awratin, a la ko i be faniyaa le la, a maŋ tara ko buŋolu be wo ɲaama niŋ i be ŋayibiriŋ de. In yuriduna illa firaran, i maŋ lafi feŋ wo feŋ na, fo boroo doroŋ, i lafita bori la le, ka bori jihadoo ma. Wo mu munaafikoolu jikoo le ti. ولو دخلت عليهم من أقطارها. Ko niŋ jawoolu dunta ɲiŋ munaafikoolu kaŋ, Madina karoo muumee bee la, ثم سئلوا الفتنة لآتوها. Wo koolaa i ye ɲiŋ ɲini i bulu, fitinoo ɲini i bulu, wo le mu i ye kaafiriyaa, aniŋ i ye misilimoolu kelendi, tonnuŋ i bulata wolu nooma. وما تلبثوا بها إلا يسيرا. Ay, a ko, tonnuŋ i te leeti la wo baaroo la fo domondiŋ. ولم يتأخر عنه لشدة فسادهم. I la tiɲaa la waroo kamma. I si hawji, i ye taa i ye danku wolu la, puru ka a je ko i si misilimoolu, i si i kele. Bari duŋ, kuwolu te wo ɲaama. ولقد كانوا عاهدوا الله. Ko wallahi tooɲaa ɲaama i keta le nuŋ i ye Ala laahidi, من قبل, biriŋ nuŋ, لا يولون الأدبار. Ko i te koolu dii la, لا يولون الأدبار. Ko i te koolu dii la niŋ i si bori kele dulaa. وكان عهد الله مسؤولا. Ala la laahidoo, wo keta ɲininkaa feŋ ne ti de. قل لن ينفعكم الفرار. A fo i ye ko boroo te alu nafaa la, إن فررتم من الموت, niŋ ali borota saayaa ma, أو القتل, waraŋ faaroo, وإذا لا تمتعون, woto niŋ wo keta, i te alu balundi la ali niyo ye diyaa, إلا قليلا, fo domondiŋ. A te mee la ali be faa la de niŋ ali la waatoo siita. قل من ذا الذي يعصمكم من الله. A fo i ye ko, jumaa le mu wo ti, miŋ be atelu tanka la Ala ma, إن أراد بكم سوءا, niŋ a lafita kuu jawu ke la alu la, أو أراد بكم رحمة, waraŋ niŋ a lafita neemoo ke la ali ye, jumaa le be alu tanka noo la Ala ma? ولا يجدون لهم من دون الله, i te sotoroo ke la Ala tanoo to itelu ye, وليا, miŋ si loo i ye ka i maakoyi, ولا نصيرا, sako deemaarilaa. قد يعلم الله المعوقين منكم. Ala de, a ye londiroo ke le moolu la minnu ye a loŋ ko i ka bantambiloo laa, ka kuwolu kuntu moolu ɲaato, ka i la hamoo fandi. Ala ye wo moolu loŋ alu kono le de, munaafikoolu kono. قد يعلم الله المعوقين منكم. Ko tooɲaa ɲaama, Ala ye londiroo ke moolu la alu kono le, atelu munaafikoolu, minnu ka moolu sondomoolu fandi, ka i la fankoo fandi, ka tambiloo ke wolu ɲaato, niŋ i lafita finti la, والقائلين لإخوانهم, aniŋ minnu ka a fo i baadiŋolu ye, هلم إلينا, ali naa ntelu kaŋ, ali ye Muhammadu tu jee, صلى الله عليه وسلم، ولا يأتون البأس, i buka naa kele koleŋo kaŋ, wo le mu jihadoo ti, إلا قليلا, fo domondiŋ itelu kono. Wolu fanaŋ minnu ka maabee, ko i ka maabee fayitoo le kamma. أشحة عليكم, itelu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i buloo be jaariŋ ali kaŋ baake le kanoo la karoo la, i maŋ ali kanu muumee ke, i maŋ feŋ wo feŋ diyaa ali la woto de. فإذا جاء الخوف, niŋ masilaŋo naata waati miŋ, رأيتهم, i si i je, ينظرون إليك, i be i juubee la, تدور أعينهم, i ɲaalu be muruŋ muruŋ na i kuŋolu kono, كالذي يغشى عليه من الموت, a be ko moo miŋ ye a loŋ ko saayaa ketuŋ ketuŋ, wo le ye ate muuru saaɲiŋ, wo le jiita a kaŋ de. فإذا ذهب الخوف, niŋ masilaŋo ɲiŋ naata taa, سلقوكم بألسنة حداد, i si ali busu niŋ neŋolu la, neŋolu minnu ye a loŋ ko i diyaata baake, i si i neŋo salatindi ali ma. أشحة على الخير, moolu loŋ minnu ye a loŋ ko i buloo be jaariŋ kayira kuwolu kaŋ. أولئك لم يؤمنوا, wo moolu, wolu maŋ liimaanayaa. فأحبط الله أعمالهم, Ala ye i la baaroo kendoolu, a ye a bee buruka, ka a bee boyindi. وكان ذلك على الله يسيرا, wo keta kuu sooneyaariŋ baa le ti Ala Taalaa ma. يحسبون الأحزاب, i ka wo setoolu, i ka i muta ko, لم يذهبوا, a munta ko wolu maŋ taa. وإن يأتي الأحزاب, niŋ wo kaafiri kafoolu naata, يودوا, itelu munaafikoolu si lafi ɲiŋ na, لو أنهم بادون في الأعراب, niŋ a ye a tara nuŋ i be siiriŋ nuŋ Araaboolu le kono wuloo kono, i maŋ tara Madiina, saayaa masilaŋo kamma, يسألون عن أنبائكم, i be ɲininkaaroo ke la ali la kibaaroolu la, ولو كانوا فيكم, niŋ a ye a tara nuŋ i tarata ali kono fanaŋ, ما قاتلوا إلا قليلا, i te keloo ke la fo domondiŋ. N be jaŋ loo la jaŋ Suratul Ahzab, aaya 20 to, ŋa naa dati kuu koteke, inshallah. Suratul Ahzab, a la aaya 21, loota nuŋ aaya 20 na. Ala be a fo la Mansa Kallankee: لقد كان لكم في رسول الله, wallahi a tarata ali yeŋ Ala la kiilaa to, أسوة, yaakarilaŋ, حسنة, miŋ ɲiiɲaata, أسوة حسنة, yaakarilaŋ ɲimmaa, لمن كان يرجو الله, moo ye miŋ ye a loŋ ko a be jikiriŋ Ala la, a be silandiŋ a la, واليوم الآخر, aniŋ luŋ labaŋo, niŋ ate le mu laakira ti, وذكر الله كثيرا, a ka Ala finkoŋ, ka Ala too fo baake, ka Ala miira baake. ولما رأى المؤمنون الأحزاب, a ko biriŋ tuma miŋ na muuminoolu ye Ahzaaboolu je, wo le mu kaafiri setoolu, biriŋ i ye wolu je, قالوا, i ko, هذا ما وعدنا الله ورسوله, ɲiŋ ne mu feŋo ti Ala ye n laahidi miŋ na, aniŋ a la kiilaa, صلى الله عليه وسلم، وصدق الله ورسوله, Ala ye tooɲaa fo, aniŋ a la kiilaa, صلى الله عليه وسلم، وما زادهم, wo maŋ i lafaa feŋ wo feŋ na, إلا إيمانا وتسليما, fo liimaanayaa baa aniŋ ka i faŋ sayi. من المؤمنين رجال, ko muuminoolu kono kewolu bi jee le de. Wolu mu kewolu le ti, kuuleyaa ti ɲiŋ jiita. Ibn Jarir a ye a fintindi, رحمه الله, ka bo Anas ma, رضي الله عنه بن مالك. Anas bin Malik رضي الله عنه, a ko, n fandiŋ, wo le mu Anas ibn Nadr ti, a ko a maŋ maabee nuŋ Badri keloo to, يوم بدر a maŋ maabee. فقال, a ko, غبت عن أول قتال مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. A ko n maŋ maabee kele foloo to kiilaa fee, صلى الله عليه وسلم. لئن أشهدني الله قتالا. Wallahi, niŋ Ala ye n maabendi kele kote la, a ko n be Ala jeerindi la feŋo la miŋ ye a loŋ ko n be wo le baara la. Tumoo miŋ na Uhudi keloo siita, misilimoolu doolu borita, Alamaa Ala neema la bee ma, biriŋ kuwolu duuta, i be misilimoolu faa kaŋ doroŋ, wo tumoo lom, Anas bin Nadri, a ko wo tumoo la, رضي الله عنه، فقال, a ko, اللهم إني أبرأ إليك مما فعل هؤلاء، يعني المشركين. A ko, Maari, n be m bo la feŋo to, ɲiŋ moolu ye miŋ baara, wo lom fulankafu moolu ti, n daa ti jee, وأعتذر إليك مما صنع هؤلاء، يعني المسلمين. A ko n be lanjuroo danta i la fanaŋ, ite Ala ye si n na lanjuroo muta ka bo feŋo ma, ɲiŋ moo doolu fanaŋ ye miŋ baara, niŋ ate le mu misilimoolu ti, ka bori kiilaa ka kiilaa tu jee, صلى الله عليه وسلم, niŋ a maŋ ke moo dantante miŋ loota a fee. ثم مشى بسيفه. A ko koolaa la a niŋ a la murubaa taata, فلقيه سعد بن معاذ. Sa'd bin Mu'adh, wo niŋ a benta, رضي الله عنه، فقال, a ko, أي سعد. A ko, ee Sa'd, والله, ŋa n kali Ala la, إني, ko nte de, لأجد ريح الجنة, n ka arajana seeroo soto, دون أحد, Uhudi ye dandaŋo la jammaa faŋo la. ثم قاتل حتى قتل, wo koolaa loŋ a ye keloo ke fo i ye a faa, aduŋ wo tumoo keebaa le mu a ti. فقال سعد: يا رسول الله. Sa'd ko, ite Ala la kiilaa, صلى الله عليه وسلم، ما استطعت أن أصنع ما صنع. A ko, Anas bin Nadr, a ye miŋ ke, n maŋ wo ɲoŋ ke noo. قال أنس بن مالك، Anas bin Malik ko, ate miŋ be ɲiŋ saata kaŋ, رضي الله عنه، فوجدناه بين القتلى. A ko ŋa a tara moo faariŋolu teema, minnu seede fureeyaata, وبه بضع وثمانون جراحا. Barama 80 niŋ feŋ, wo le be a balajaatoo bala, بين ضربة بالسيف. Doolu mu faŋo busa daanoolu le ti. Murubaa le ye a busa wolu to, i ye a sepu. أو طعنة برمح. Warante ka a soo niŋ tamboo la, ka a wuta a bala. أو رمية بسهم. Waraŋ ka a buŋ niŋ kalabeɲoo la. Biriŋ i ye baramoolu konti, a taata barama 30 niŋ feŋ, i ye miŋ tara a bala jaatoo bala. Mu kee kende le ti, i ye a loŋ. A maŋ ke barama foloo le ye a faa de. فما عرفناه, a ko m maŋ a suutee, حتى جاءت أخته فعرفته ببنانه. Fo a baariŋ musoo naata, a ye a suutee niŋ a bulu konondiŋolu le la. رؤوس الأصابع, a bulu konondiŋolu kuŋolu. A ye a suutee niŋ wolu la. قال أنس, Anas ko, فكنا نتحدث, n keta n ka kacaa, أن هذه الآية, ko ɲiŋ aayoo, من المؤمنين رجال, muuminoolu kono kewolu bi jee, صدقوا ما عاهدوا الله عليه, i ye Ala laahidi miŋ kaŋ, i ye a tooɲaayandi le. فمنهم من قضى نحبه, doolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu banta le. I ye i la natoo timmandi, banta. ومنهم من ينتظر, doolu be i kono minnu be batu kaŋ, wolu maŋ faa foloo. نزلت فيه, ko n ka a fo ko ɲiŋ aayoo jiita ate le to. وفي أصحابه, aniŋ a kafuɲoolu. Haa. Ala neema lase kiilaa la saayiboolu bee ma, رضي الله عنهم جميعا وأرضاهم. Alamaa Ala ye yanfa m ma, ka m bula i la kafoo kono يوم القيامة. Ala ko, من المؤمنين رجال, muuminoolu kono kewolu bi jee, صدقوا ما عاهدوا الله عليه, wolu ye Ala laahidi miŋ kaŋ, i ye tooɲaa le fo jee de, i ye a tooɲaayandi le. فمنهم من قضى نحبه, doolu be i kono minnu ye i la natoo timmandi, i la tawoo timmata, wolu seede fureeyaata, i banta. ومنهم من ينتظر, doolu be i kono minnu be batu kaŋ, minnu maŋ faa foloo. وما بدلوا تبديلا, bari i maŋ falindiri ke falindiri ɲaa la de miŋ jawuyaata, wolu maŋ falindiri ke. Kiilaa ye miŋ tu i bulu, صلى الله عليه وسلم, wo moo foloolu faata miŋ kaŋ, i be wo le kaŋ, i maŋ a faliŋ muumee ke. الله أكبر. I la laahidoo maŋ bo a noo to de. ليجزي الله الصادقين بصدقهم, ɲiŋ kamma la Ala si tooɲaamoolu, a si i joo i la tooɲaa la, ويعذب المنافقين, munaafikoolu, a si i yankankati, إن شاء, niŋ a diyaata a ye, أو يتوب عليهم, waranta a ye tuuboo muta i la. إن الله, ko Ala Taalaa de, كان غفورا, a keta kafarilaa baa le ti, رحيما, a keta balafaalaa baa le fanaŋ ti, a hiinata baake. ورد الله الذين كفروا, Ala ye moolu murundi, minnu kaafiriyaata, بغيظهم, i niŋ i la jusuboo, لم ينالوا خيرا, i maŋ kayira soto. Wo lemu Makkankoo kaafiroolu ti, minnu naata misilimoolu kamma Madiina, i niŋ minnu laata i kaŋ, i niŋ Yahuudoolu minnu be Madiina kono, i maŋ kayira soto. وكفى الله المؤمنين القتال, Ala ye muuminoolu wasa keloo la, i maŋ kele ke. وكان الله قويا, Ala keta mansa bambandiŋ baa le ti, عزيزا, mansa ŋanaa le fanaŋ mu a ti, kuu maŋ a kori, a daa maŋ bo ɲaama muumee ke. Moo kana i ɲaa duŋ Ala la, mansa baa, mansa kallankee. وأنزل الذين ظاهروهم, minnu ye ɲiŋ doolu koomoo bambandi, kaafiroolu ye koomoolu bambandi, wo lemu Yahuudoolu ti, minnu ye a loŋ ko i loota kaafiroolu fee, من أهل الكتاب, ka bo kitaabu duŋ kewolu to, Ala ye i jindi, من صياصيهم, ka bo i la tatoolu to, وقذف في قلوبهم الرعب, a ye masilaŋo fayi sondomoolu kono, فريقا تقتلون, jamaa doolu be i kono, ali ka wolu faa, وتأسرون فريقا, jamaa doolu, ali ka wolu muta, ali ka i joŋyaa. Ibnu Jazi ko, نزلت, ɲiŋ jiita Yahuudu Bani Qurayza, jiita wolu le to, kaatu itelu keta moolu le ti, i ye laahidoo le taa i niŋ kiilaa صلى الله عليه وسلم, i naata naa wo laahidoo kuruja, minnu ka a fo ko kiilaa niŋ Yahuudoolu siita Madiina صلى الله عليه وسلم, i si ɲiŋ kumoo moyi. Ibnu Jazi be a saata la ko, kiilaa la laahidoo le kuruja, صلى الله عليه وسلم, i niŋ a jawoolu laata ɲoo kaŋ, i niŋ Kureesi laata ɲoo kaŋ. A ko biriŋ tuma miŋ na Kureesinkoolu, i janjanta, i la feeroolu bee tiɲaata, i muruuta, i bota Madiina, kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ko saayiboolu ye ko, Bani Qurayza de, a ko i taata Bani Qurayza, i ye muru, i ye soroŋ, i maŋ funti, i naata naa jii Saad bin Muaz a la kiitiyo kaŋ, wo tuma ate be saasaariŋ, i ye a maanaŋ Uhud, i ye a barama wo le to, I ye a dundi naŋ ne, i ye a samba naŋ, فحكم, a naata naa kiiti, بأن يقتل رجالهم, ko i si kewolu faa, i musoolu aniŋ dindiŋolu, i si wolu joyyaa, wo le mu Ala la kumoo ti. فريقا تقتلون, jamaa doolu be kono, ali ka wolu faa, a ko wo le mu i kewolu ti, i ye wolu faa wo luŋo to. وقتل منهم يومئذ ما بين 800 و900. A ko wo luŋo to, i ye Yahuudoo miŋ faa Madina, 800 ka naa 900 kaŋ. Kiilaa niŋ a la saayiboolu ye miŋ kaŋ kuntu, i ye fayi dinkoo kono, dinkoo siŋ, i ye fayi jee. Baa duŋ ali taarikoo karaŋ, ali history karaŋ. Ate kiilaa le ko صلى الله عليه وسلم، لا يجتمع دينان في جزيرة العرب. Diina fula kana kafu ɲoo ma ɲiŋ Araaboolu la ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko ali Yahuudoolu niŋ Nasaaraalu la i fintindi. A taata naa Yahuudoolu nooma Fadak. Bota jee a taata i nooma Khaybar. I si naa a fo n ye tolerance, tolerance. Moolu kana n na diinoo maa de. وتأسرون فريقا, ko jamaa doo bi jee, ali ka wolu joyyaa, wolu le mu musoolu ti aniŋ i la dindiŋolu. وأورثكم أرضهم, Ala ye ali keetandi i la bankoo la, وديارهم, aniŋ i la kordaalu, وأموالهم, aniŋ i la naafuloolu, وأرضا لم تطئوها, aniŋ bankoo koteŋ, ali maŋ miŋ doro foloo, wo le mu bankoo ti, niŋ ate le mu Khaybara ti. Ala ye laahidoo, musilimoolu laahidi, a ye i seewondi ko i be wo fanaŋ taa la le de. وكان الله, Ala keta على كل شيء قديرا, noolaa le ti kuwo muumee bee la, a maŋ kori kuu la a lafita miŋ ke la. يا أيها النبي, ite nabiyemmoo, قل لأزواجك, a fo i la noomoɲoolu ye, jaŋ fanaŋ niŋ i naata jaŋ, i ye a fiila, Imam Ahmad ye a fiila ka bo Jabir ma رضي الله عنه, a ko, أقبل أبو بكر رضي الله عنه, Abu Bakar Siddiq ye a ɲaa tiliŋ naŋ Ala ma, Ala neema la a ma, a ye duniyaa ɲiniŋ ke kiilaa ma صلى الله عليه وسلم, a ye moolu tara a la bundaa la, kiilaa la bundaa la صلى الله عليه وسلم, wolu be siiriŋ, i maŋ duniyaa Abu Bakar ye. ثم أقبل عمر, wo koolaa Umar naata رضي الله عنه, wo fanaŋ ye daa konkoŋ, a ye salaamiroo ke, i maŋ duniyaa a ye puru a ye duŋ. Wo koolaa i naata duniyaa Abu Bakar Siddiq aniŋ Umaru, ɲiŋ moo fuloolu dunta ɲoo la رضي الله عنهما, kiilaa صلى الله عليه وسلم a be nomoriŋ a la nomoɲoolu baa dandaŋo la, صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه، وهو ساكت, a be deeriŋ, a maŋ feŋ fo. Umaru ko رضي الله عنه, a ko, wallahi, m be nabiyemmoo baa diyaamundi la le صلى الله عليه وسلم, fo a si jele, fo a si jele. فقال: يا رسول الله, a ko ite Ala la kiilaa, لو رأيت ابنة زيد, niŋ i ye Zaydi dimmusoo je, wo le mu Umar la musoo ti, رضي الله عنهم جميعا، سألتني النفقة, a ye n ɲininkaa, سألتني النفقة, a ye n ɲininkaa depaansoo la, wo le mu n ka a fo miŋ ye bii ndawaloo, آنفا, saaɲiŋ saaɲiŋ, فوجعت عنقها, n ɲapita a kaŋo kaŋ, ŋa a dete. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه. Kiilaa muɲita, a jeleta صلى الله عليه وسلم, fo ɲaata ɲiŋolu laata kene. وقال, a ko, هن حولي يسألنني النفقة. I fele siiriŋ daa la musoolu, i ka n ɲininkaa ndawaloolu la. فقام أبو بكر الصديق رضي الله عنه. Abu Bakar Siddiq wulita teŋ ne إلى عائشة, ka taa dimmusoo kaŋ Aisha, puru a ye a busa. Umar wulita ka taa Hafsa kaŋ, a dimmusoo. Ɲiŋ kiliŋ wo kiliŋ be a fo la a diŋo ye ko, تسألان رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ليس عنده؟ Ali ka kiilaa daani صلى الله عليه وسلم ka a ɲininkaa feŋ na miŋ te a bulu. فنهاهما رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ala la kiilaa ye i fuloo fatandi. فقلن والله, musoolu ko ŋa n kali Ala la, لا نسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد هذا المجلس ما ليس عنده. Ɲiŋ siidulaa koolaa, n te kiilaa ɲininkaa la feŋ na صلى الله عليه وسلم miŋ te a bulu. وأنزل الله آية الخيار. Ala ye aayoo jindi miŋ be musoolu suwandi la. Kaatu a kumoo ye Ala maŋ daŋ kiilaa kamfaa la صلى الله عليه وسلم. Niŋ kiilaa kamfaata doroŋ Ala ka kamfaa le صلى الله عليه وسلم. سبحان الله. Ala ye aayoo jindi. Mansa baa, mansa kallankee. Wo aayoo, n ka naa wo le totoŋ. Biriŋ kiilaa ɲiŋ aayoo jiita, foloota n naa Aisha la, radiyallahu anha, a ko a ye ko, a ko a ye n be kuma la fo le i ye. Bari n maŋ lafi i ye hawji, i ye n jaabi, fo i ye muru i wuluulaa fuloo kaŋ. Kaatu biriŋ Abubakar niŋ wolu fenketa, wolu fintita le, radiyallahu anhuma. A ko i si taa i wuluulaa fuloo kaŋ foloo. N naa Aisha ko, wo kuwo duŋ mu muŋ ne ti, ite Ala la kiilaa? Kiilaa sallallahu alaihi wasallam aayoo karaŋ a ye, n ka naa ɲiŋ aayoo miŋ to. N naa Aisha ko a ye ko, radiyallahu anha, musu kendoo, أفيك أستأمر أبوي؟ Fo i la kuwo to, n si n wuluulaa fuloo la hakkili ɲiniŋ ke wo to baŋ, ka yaamaroo ɲini i bulu? بل أختار الله ورسوله والدار الآخرة. A ko n ŋa wo bula, nte ŋa Ala le tomboŋ, aniŋ a la kiilaa, sallallahu alaihi wasallam, aniŋ laakira suwo, n lafita wo le la, n maŋ lafi duniyaa la. وأسألك, bari n be i daani la, ألا تذكر لامرأة من نسائك ما اخترت. I kana a fo i la musu ye de, nte ŋa miŋ tomboŋ, kana a fo i la musu ye. فقال, kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, kewo tilindiŋo, إن الله لم يبعثني معنفا. Ala maŋ n kii ka kuwolu koleyandi moolu bulu. ولكن بعثني معلما وميسرا. Bari a ye n kii le karandirilaa ti, ŋa ke karandirilaa ti, aniŋ ŋa kuwolu sooneyandi. لا تسألني امرأة منهن إلا أخبرتها. Musu te n ɲininkaa la a la fo n si a fo a ye. I ye miŋ tomboŋ, n be a fo la. Niŋ moo wo moo ye n ɲininkaa, n naa Aisha duŋ ye muŋ ne tomboŋ, n be a fo la a ye le i ye miŋ tomboŋ. Allahu akbar. Bitaŋo tilindiŋolu fele, kewo tilindiŋo fele, musoo fanaŋ kendoolu fele. Haa. Niŋ ŋa a taamandi n na buŋolu kono, futuu baŋo si dooyaa, baadiŋolu. N ka a tu laalandi musoolu kaŋ doroŋ. Ali Abubakar loodulaa juubee radiyallahu anhu, ali Umar loodulaa juubee radiyallahu anhu. Ntelu kewolu fanaŋ si balafaa musoolu ye, ali ye kiilaa loodulaa juubee ɲiŋ dulaa sallallahu alayhi wa sallam. Musoolu fanaŋ si hakkiloo soto baake futuu buŋolu kono. Ali ye ɲiŋ musoolu loodulaa juubee, tuma miŋ mistake keta i bulu, i naata muru. Wo aayoo, Allahu subhanahu wa ta'ala ka wo le fo kiilaa ye jaŋ, sallallahu alayhi wa sallama. يا أيها النبي, ko ite nabiyomoo, قل لأزواجك, a fo i la musoolu ye, إن كنتن تردن الحياة الدنيا, niŋ a ye a tara nuŋ ali be lafiriŋ duniyaa baluwo le la, وزينتها, aniŋ a janku feŋo. Duniyaa fanaŋ be jankuriŋ nuŋ wo ɲaadi, wo tumoo wo ɲaadi. Fo janku feŋo. Allahu akbar. Wo tumoo, firiji te keeriŋ. Allahu akbar. A wara moyi. يا أيها النبي, ite nabiyomoo, قل لأزواجك, a fo i la musoolu ye, إن كنتن تردن الحياة الدنيا, niŋ a ye a tara ali keta ali be lafiriŋ duniyaa baluwo le la, وزينتها, aniŋ a janku feŋo, فتعالين, ali naa, أمتعكن, n si ali niyo diyandi, domondiŋo miŋ be n bulu ŋa a dii ali la, وأسرحكن, n si ali bula, سراحا جميلا, bulari ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata. وإن كنتن تردن الله ورسوله, niŋ duŋ ali lafita Ala le la, aniŋ a la kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, والدار الآخرة, aniŋ suu labaŋ, wo le mu laakira ti, فإن الله, ali a loŋ ko Ala de, أعد, a ye parendiroo le ke, للمحسنات, ɲimmaa kelaalu ye atelu kono, منكن, atelu kono, أجرا عظيما, joo la miŋ ye a loŋ ko a buuɲaata baake, a warata. A juubee kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Ali naa, niŋ ali be lafiriŋ duniyaa la, ali maŋ lafi nte la, ali maŋ lafi Ala la. Ali be lafiriŋ duniyaa la, aniŋ a janku feŋo. Ali naa, domondiŋo miŋ be n bulu ŋa a dii ali la, ŋa ali bula kuu. Bari musoo ye tara i bulu, i te a futuu la, i te a bula la. Sanji 1, sanji 2, sanji 3, sanji 10. Wandidiŋo be i bulu. A kuruyaata ɲaŋ wo ɲaŋ, niŋ i maŋ lafi a la dukaraa bula, i be junube safaaroo la. I niŋ musu doo be laa la, i niŋ a be wuli la. Ɲiŋ doo ɲaa be a la, tuloo be a la, a hakkiloo be a kaŋ. I ye a bali i faŋ na. يا نساء النبي, atelu nabiyemoo la musoolu wo, من يأت منكن بفاحشة, moo-wo-moo naata ali kono aniŋ kuu jawoo, moo-wo-moo ye kuu jawoo ke ali kono, ka junube baa baara. Ibn Abbas ko nabiyemoo la musoo nene maŋ jeenoo ke dootu. Bari jaŋ, a ka fahisha miŋ fo teŋ, wo le mu ka i faŋ wara kewo ti. Ibn Abbas ye wo le fo. يعني النشوز وسوء الخلق, aniŋ daajikoo jawoo. Niŋ ali ye wo tiliŋ kewo la. يا نساء النبي, ate nabiyemoo la musoolu wo, من يأت منكن, moo-wo-moo naata ali kono, بفاحشة, kuu jawoo fee, wo le mu kewo la karoo la, مبينة, miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ kene, يضاعف لها العذاب, i si yankankatoo lafaa a ye, lafaa a ye ɲoo kaŋ ضعفين, lafaa daa fula la. وكان ذلك, wo keta, على الله يسيرا, sooneyaa feŋ ne ti Ala Taalaa ma de. ومن يقنت منكن لله, moo-wo-moo duŋ ye Ala batu atelu kono, a sonta Ala ma atelu kono, ورسوله, aniŋ a la kiilaa, صلى الله عليه وسلم، وتعمل صالحا, a ye baara betoo baara, نؤتها أجرها مرتين, m be wo fanaŋ joo dii la a la siiɲaa fula, وأعتدنا لها رزقا كريما, aduŋ ŋa parendiroo ke a ye harajee le la miŋ ye a loŋ ko a buuɲaata, wo le mu arajana ti. يا نساء النبي, atelu nabiyemoo la musoolu wo, لستن كأحد, ali niŋ kiliŋ maŋ kiliŋ, من النساء, musoolu kono, ali niŋ musu kiliŋ maŋ muluŋ. إن اتقيتن, niŋ ali silanta Ala la, فلا تخضعن بالقول, ali kana ali kaŋo fandi kumakaŋo fee, فيطمع الذي في قلبه مرض, moo miŋ ye a loŋ ko jeenoo kuraŋo be a sondomoo to, wo si naa lafaalu la, a ye nuuto sii ali la kuwo to. وقلن قولا معروفا, niŋ ali be kuma la, ali kuma kumakaŋ na miŋ ye a loŋ ko sariyaŋo sonta a la de. وقرن في بيوتكن, ali sabati ali la buŋolu kono. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى, niŋ ali be finti la, ali kana finti ko jaahiliya janniŋ lisilaamoo bi naa, musoolu ka funti ɲaamiŋ, i bulukaloolu be banta, kanfaloolu be banta, dese kuŋolu be banta, baloo karadoolu be banta, ali kana finti wo ɲaama. وأقمن الصلاة, ali saloo londi, وآتين الزكاة, ali ye jakoo dii, وأطعن الله ورسوله, ali ye Ala batu, ali ye bula kiilaa nooma, صلى الله عليه وسلم. إنما يريد الله, kuma mu miŋ ti Ala lafita, ليذهب عنكم الرجس, puru a si noo bondi ali bala, seyitaanoo bayi ali bala, kosoo bayi ali bala, أهل البيت, bunduŋ kewolu, ويطهركم تطهيرا, a ye ali seneyandi, seneyandiri la miŋ ye a loŋ ko nootoo koolaa muumee ke. A si ali seneyandi niŋ ka bo arasoo koo muumee bee la. واذكرن ما يتلى في بيوتكن, ali feŋ finkoŋ, ali ye a fo, i ka miŋ fo karaŋ ali la buŋolu kono, من آيات الله, ka bo Ala la aayoolu to, wo le mu Alkuraanoo ti, والحكمة, aniŋ kiitii tobendiŋo, miŋ mu kiilaa la hadiisoolu ti, صلى الله عليه وسلم. إن الله, ko Ala Taalaa de, كان, a keta, لطيفا, mansa sooneyaariŋ baa le ti, kuto sooneyaariŋ mansa le ti, خبيرا, kuu koto lonnaa mansa le fanaŋ mu a ti, a daa maŋ bo wo ɲaama. إن المسلمين, ko musilimoolu de, niŋ i naata jaŋ fanaŋ, i be a tara la n na Ummu Salama, رضي الله عنها, kiilaa la nomoɲoo le mu, صلى الله عليه وسلم. A ko n ko nabiyemmoo ye n ko, صلى الله عليه وسلم, ite Ala la nabiyemmoo, muŋ ne keta, muŋ ne ye a tinna n ka a moyi i ka kewolu fo, i be i fo la doroŋ Alkuraanoo kono, i buka musoolu fo? Wo tumoo loŋ Ala ye ɲiŋ aayoo jindi, Mansa Baa, Mansa Kallankee, سبحانه وتعالى, ɲiŋ a la kiilaa kaŋ, صلى الله عليه وسلم. إن المسلمين, ko misilimoolu de, misilime kewolu, والمسلمات, aniŋ misilime musoolu, saayiŋ a ye misilime musoolu fanaŋ fo de, والمؤمنين, aniŋ muumini kewolu, والمؤمنات, aniŋ muumini musoolu, والقانتين, aniŋ ke batulaalu, kewolu minnu be looriŋ Ala batoo la, والقانتات, aniŋ musoolu minnu be looriŋ Ala batoo la, was-sadiqina, aniŋ tooɲaa kewolu, tooɲaa moolu kewolu to, was-sadiqati, aniŋ tooɲaa moolu musoolu to, was-sabirina, aniŋ sabarilaalu kewolu to, was-sabirati, aniŋ musu sabarilaalu, wal-khashi'ina, aniŋ Ala ɲaasilanna kewolu, wal-khashi'ati, aniŋ Ala ɲaasilanna musoolu, wal-mutasaddiqina, aniŋ sadaaboolaa kewolu, wal-mutasaddiqati, aniŋ sadaaboolaa musoolu, was-sa'imina, aniŋ sunnaa kewolu, was-sa'imati, aniŋ sunnaa musoolu, wal-hafidhina furujahum, aniŋ kewolu minnu ye i ɲaatoolu tanka, wal-hafidhati, aniŋ musoolu minnu ye i ɲaatoolu tanka, ɲiŋ fuloolu bee ka bo jee nooma, aniŋ faasikiyaa kuwolu, wadh-dhakirina Allaha kathiran, aniŋ kewolu minnu ka Ala too fo baake, wadh-dhakirati, aniŋ musoolu minnu ka Ala too fo baake, a'adda Allahu lahum maghfiratan, Ala ye junube kafari baa, a ye wo le parendi wolu muumee bee ye, wa ajran aziman, aniŋ joo miŋ ye a loŋ ko a joo buuɲaata baake, wo le mu arijana ti. Niŋ a ye a tara 50-50 be diinoo kono, ɲiŋ ne mu 50-50 ti de. Ala ye kewo fo, a ye musoo fo, a ye kewo fo, a ye musoo fo, a ye kewo fo, a ye musoo fo, a ye kewo fo, a ye musoo fo. Ɲiŋ kili wo kiliŋ, a naata joo kiliŋ, a ye wo le landi. Ɲiŋ moo wo moo keta ɲiŋ mankutu ɲimmaa moo ti, i keta kee le ti baŋ, i keta musu le ti baŋ, mankutu ɲimmaa baa, Ala ye wo parendi ite maarii ye, wo le mu joori baa, Ala ye wo parendi ɲiŋ mankutu ɲimmaa baa tiyo ye, laakira, wo le mu arijanoo ti. Ala maŋ n ali bee so la a la, Ala maŋ n ali bee tanka la, Ala maŋ n ali kiisa la, Ala maŋ n ali so la baluuɲaa ɲimmaa la. Hani saayiŋ m be Suratul Ahzab le, jaŋ n futata aaya 13, aaya 5, m be a bula la jaŋ ne, insha Allah, niŋ n muruuta koteke, n si tenteŋ ŋa a dati aaya 13, aaya 6. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Baadiŋ lamerilaalu, m be a fo la ali ye ko ali be daa wo daa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsiiroo le mu, ŋa a loo nuŋ Suratu Al-Ahzab, a la aaya 35, m be a dati la a la aaya 36. Ɲiŋ aayoo ka diyaamu kissa la, ka naa konoto domondiŋ. Ala ye miŋ fo n ye jee, wo le mu Zayid, ate mu moo le ti, i ye miŋ muta nuŋ, i ye a waafi Kuresinkoolu ma. Naa Khadija le ye a saŋ, radiyallahu anha, a ye a dii Kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ a futuuta a ye, Kiilaa ye a foroyaa, sallallahu alayhi wa sallam. A naata naa musoo ɲini a ye, i ka a fo miŋ ye Zaynab bintu Jahshin. A fandiŋ dimmusoo le mu. Zaynab maŋ paree ka futuu Zaydi ye, kaatu a keta ɲaa wo ɲaa, hani i ye a foroyaa jooyaa nene maŋ a taa la, ate duŋ mu Kuresi diŋo le ti. Biriŋ wo keta, fiilaaroo doo fanaŋ to, i ye a fo ko a baarinkee Abdullahi ibn Jahash, radiyallahu anhu, miŋ seede foroyaata Uhud, wo fanaŋ balanta la nuŋ. Biriŋ ɲiŋ aayoo jiita, wa ma kana li mu'minin, a maŋ ɲaŋ mu'mini kiliŋ ye, wala mu'minatin, a maŋ ɲaŋ mu'mini musu fanaŋ kiliŋ ye, idha qada Allahu, niŋ Ala kiitiita, wa rasuluhu, aniŋ Ala kiilaa fanaŋ kiitiita, amran, kuu la, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Niŋ itelu si suwandiroo soto i la kuuɲaa to, ka a je ko a diyaata i ye ɲaamiŋ, i ɲanta a ke la wo le ɲaama. Fo aayoo. Fa ad'anat Zaynab hina'idhin wa tazawwajathu. Zaynabu, a naata soŋ wo le ɲaama ka futuu Zaydi ye. Fiilaaroo doo to ko a balanta le a niŋ a baadinkewo ɲiŋ, ate le mu Abdullah bin Jahsh ti, radiyallahu anhu. I la kee Kuresinkoo ti, bari biriŋ ɲiŋ aayoo jiita, a baarinkee naata kiilaa kaŋ, sallallahu alaihi wasallam. A ko a ye ko ite, ya Rasulallah, ko ite Ala la kiilaa, sallallahu alaihi wasallam, ko i ye a maari feŋ ne i lafita miŋ na. Kiilaa ko a ye, sallallahu alaihi wasallam, a ko a ye a futundi Zaydi la, i baariŋ musoo dii Zaydi la. Fa radiya, a sonta, a ye a baariŋ musoo futundi. Futuwo ɲiŋ maŋ naa taa, Allah subhanahu wa ta'ala a ye kiilaa yaamari, sallallahu alaihi wasallam, ko Zaydi be ɲiŋ musoo bula la, bari niŋ a ye a bula, n ye i futundi a la le. I ye a taa. Wo koleyaata kiilaa bulu, sallallahu alaihi wasallam. Moolu be muŋ ne fo la? Muhammadu ye a dinkewo la musoo le futuu. Ala duŋ lafita wo aadoo le kuntu la. I maŋ miŋ wuluu, a te ke noo la i dinkewo ti. Naam, diŋo miŋ bota i koosiloo to, wo la musoo ka haraamu i ma. N si taa aayoo kono, jiibee Ala ye muŋ ne fo jaŋ. Ala be a fo la Mansa, Mansa Kallankee. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن، a maŋ ɲaŋ mu'min kee kiliŋ yeŋ, ولا مؤمنة، a maŋ ɲaŋ soko mu'min musu kiliŋ yeŋ fanaŋ, a maŋ ɲaŋ i yeŋ de. إذا قضى الله، niŋ Ala kiitita, سبحانه، ورسوله، aniŋ a la kiilaa صلى الله عليه وسلم، أمرا، kuu la, أن يكون لهم الخيرة، niŋ suwandiri si tara itelu yeŋ, wo loŋ ka tombondiri ke, من أمرهم، ka bo i la kuuɲaa to, a diyaata i ye ɲaamiŋ, puru ka a ke wo ɲaama. Mu'minoo maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama de. I ko i ye Ala, i ka a fo ko bari, i ko i ye kiilaa صلى الله عليه وسلم, i ka a fo bari. I la liimaanayaa koroosi, barumaa te a koto. ومن يعص الله، ko moo-wo-moo ye Ala sooki, ورسوله، aniŋ a la kiilaa, فقد ضل، tooɲaa ɲaa moo maarii filita le, ضلالا، filoo la, مبينا، miŋ be laariŋ kene. وإذ تقول، waatoo miira tuma miŋ na, وإذ تقول، waatoo miira tuma miŋ na i be a fo la, للذي أنعم الله عليه، moo yeŋ Ala neemata miŋ ma, lisilaamoo la, niŋ liimaanayaa la, وأنعمت عليه، ite fanaŋ neemata a ma, i ye a kamforoyaa, wo le mu Zaydi ti ibn Haritha, Zayd ibn Haritha, ate le keta wo moo ti, tuma miŋ i ka a fo a yeŋ ko, أمسك عليك زوجك، i musu muta i bulu, واتق الله، i ye silaŋ Ala la, i kana a bula, وتخفي في نفسك، i ka maabooroo ke i faŋ kono, ما الله مبديه، miŋ ye a loŋ ko Ala be wo la a la kene le. Wo le mu ɲiŋ ti ko fasarilaalu ko, puru ka Zeynabu futuu, Ala ye wo miŋ fo a yeŋ, a maŋ paree wo ye la kene de. وتخشى الناس، i ka silaŋ moolu la, i bi naa miŋ fo la, ko i ye i diŋo la musoo le futuu, والله، Ala Taalaa duŋ, أحق، wo le ɲanta, أن تخشاه، puru i ye silaŋ a la. فلما قضى زيد منها وطرا، biriŋ tuma miŋ na Zaydi, a ye a la suuloo baŋ ɲiŋ musoo bala, a ye a bula, زوجناكها، ŋa ite futundi a la, ite Muhammad صلى الله عليه وسلم. A dunta a kaŋ ne, a maŋ ke futuu siti ti, a maŋ ke futuu naafulu ti, a maŋ ke seede ti. A be Bukhariyu, رحمه الله، ye a muta Anas ma bin Malik رضي الله عنه. قال، Anas ko, a ko Zainab keta, a ka wasu kiilaa la nomoɲoolu yeŋ, صلى الله عليه وسلم, a ka a fo i yeŋ ko, Alla moolu wolu le ye ali futundi Muhammad la, صلى الله عليه وسلم. Bari nte maariyo, wo le ye n futundi a la, sanfata worowuloo ye santo la. Wo le mu Ala ka a fo daamiŋ زوجناكها، ŋa i futundi a la. لكي لا يكون على المؤمنين، ɲiŋ kamma la, ŋa i futundi a la le ɲiŋ kamma la, a kana tara mu'minoolu ma حرج، siti wo siti kana tara i ma, junube kana tara i ma, في أزواج أدعيائهم، i la diŋolu minnu ka i kumandi i faŋ yeŋ, a ye a tara i maŋ i wuluu, wolu la musoolu, puru ka wolu futuu, إذا قضوا منهن وطرا، niŋ wo kewolu ye wolu musoolu bula, i la haajoo banta i bala, i ye i bula. وكان أمر الله مفعولا، Ala la kuuɲaalu, kuwolu keta ke feŋ ne ti de, niŋ a ye kuu laa ɲaamiŋ, fo a si ke wo ɲaama doroŋ. ما كان على النبي، a maŋ tara nabiyemoo ma, من حرج، sitindi wo sitindi te a ma, فيما فرض الله له، feŋo to Ala ye miŋ farlayaa a yeŋ. Dahhaku ko, Yahuudoolu keta ye kiilaa ka a ŋayibe, صلى الله عليه وسلم، ko a la musoolu siyaata. Biriŋ wo keta, Ala ye ɲiŋ jindi, ما كان على النبي من حرج، sitindi wo sitindi maŋ tara nabiyemoo ma, فيما فرض الله له، feŋo to Ala ye miŋ farlayaa a yeŋ. سنة الله، wo mu Ala la sunnoo le ti, Ala taaraŋ sila le mu, في الذين خلوا من قبل، moolu to minnu tambita nuŋ janniŋ ite bi naa Muhammad صلى الله عليه وسلم، kiilaari moolu to, wolu fanaŋ ye musoolu soto le, aduŋ ye musoolu siyaa, miŋ be ko Nabiyullahi Daawuda عليه السلام, aniŋ Nabiyullahi Suleymaana, وكان أمر الله, Ala la kuwolu keta, قدرا, يقدر feŋ ne ti, مقدورا, miŋ ye a loŋ ko, وكان أمر الله, Ala la kuuɲaalu keta, قدرا, i ye latee kuu le ti, wala laɲiniŋ kuu le mu i ti, يقدر kuu le mu, مقدورا, miŋ be yuqdaririŋ, biriŋ nuŋ, janniŋ moolu bi naa, janniŋ daafeŋolu bee bi naa, Ala ye wolu kiitii le, a ye i baŋ, a ye i bandi i bala, a ye i landi. الذين يبلغون رسالات الله, moolu minnu ye a loŋ ko i ka Ala la kiilaariyaa, i ka wo le futandi, wo le mu wo kiilaari moolu ti. ويخشونه, i ka silaŋ Ala la, ولا يخشون أحدا, i buka silaŋ feŋ kiliŋ na, إلا الله, niŋ a maŋ ke Ala Taala dammaa ti. وكان, naam. وكفى بالله حسيبا, Ala kaaɲanta ka ke kontiboolaa ti, mansa kallankee. ما كان محمد, ko Muhammadu maŋ ke, أبا أحد, moo kiliŋ faa ti, من رجالكم, ka bo ali kewolu to. Fasarilaalu ye a banke, i ko tuma miŋ na kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye Zainaba binti Jahshi futuu, moolu ko Muhammadu de, sallallahu alayhi wa sallam, a ye a dinkewo la musoo le futuu. Wo tumoo la ɲiŋ jiita. Zamakhshari ko, أي لم يكن أبا رجل منكم, ko a maŋ ke ali mu kee kiliŋ faa ti atelu kono, على الحقيقة, tooɲaa ɲaama. Hani fo miŋ si taa sabati faa niŋ diŋo teema, niŋ wo si taa sabati ate niŋ moo teema ali kono, miŋ mu bitayaa karoo ti, baawo wuluudiŋo, a la musoo haraamuta a faa ma le, bari nuŋ kiilaa maŋ ke ɲiŋ wuluulaa ti, sallallahu alayhi wa sallam. Ala ko, ولكن, bari nuŋ, رسول الله, Ala la kiilaa le mu, وخاتم النبيين, aniŋ nabiyemoolu i timmandiraŋ. Allahu akbar. Saayiŋ, moolu kana muŋ ne fo? Minnu ye a loŋ ko Hamadiyaŋolu le mu i ti. Niŋ Alkuraanoo jiita sanji jelu, wo koolaa le mu, itelu la moo ye naa wuluu, ka naa a fo a be n kalamutandi la ɲiŋ fasaroo la, ko kolinaa le mu. Kiilaa bere ko sallallahu alayhi wa sallam, nabiyemoolu kono, komi kolinaa ka tara buloo to ɲaamiŋ, i jankundiraŋo le mu. Kono so, ali a moyi jaŋ, fasarilaalu be miŋ fo la. ولكنه عليه السلام آخر الأنبياء، أو آخر الأنبياء والمرسلين. Ko bari duŋ ate le mu nabiyemoolu labaŋo ti aniŋ kiilaarimoolu. ختم الله به الرسالات السماوية. Ala ye saŋo kiilaariyaalu timmandi niŋ ate le la. فلا نبي بعده. Nabiye me taa koolaa. Ɲiŋ kumakaŋo seneyaata le de, Arabu kaŋo to. لا نبي بعده. Nabiye me taa koolaa. Ate faŋo duŋ fanaŋ ye a fo le ko لا نبي بعدي. Nabiye me te n koolaa. Ibn Abbas ko يريد لو لم أختم به النبيين لجعلت له ولدا يكون بعده نبيا. Ko niŋ a ye a tara nuŋ, Ibn Abbas la bankewo moyi, niŋ n maŋ nabiyemeyaa timmandi a la nuŋ, to nuŋ n be diŋo dii la a la miŋ be ke la ate kooma nabiyemoo ti. Niŋ a ye a tara n be nabiyemeyaa dii la moo la, to nuŋ n be Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ala ko n be diŋo dii la wo la miŋ be ke la dinkewo ti, wo dinkewo ŋa a ke nabiyemoo ti. A maŋ ke, sabu ate le mu labaŋo ti. Dukare, i kana ali neene, i kana ali la diinoo tiɲaa ali bulu. لا حول ولا قوة إلا بالله. Naam. ما كان محمد, ko Muhammadu maŋ ke, أبا أحد, moo kiliŋ faa ti, من رجالكم, ka bo ali kewolu to, ولكن, bari duŋ, رسول الله, Ala la kiilaa le mu, وخاتم النبيين, niŋ nabiyemoolu timmandiraŋ ne mu, وكان الله, Ala keta, بكل شيء عليما, feŋ muumee bee lonnaa le ti, a daa maŋ bo ɲaama. يا أيها الذين آمنوا, atelu moolu wo minnu liimaanayaata, اذكروا الله, ali Ala Taala too finkoŋ, ذكرا, finkondiroo la, Kathiran, miŋ ye a loŋ ko a siyaata, Ala too kaa ka bo ali daa kono de. Wa sabbihuhu, ali a too seneyandi, bukratan, soomandaa la, subaa waato, wa asilan, aniŋ wuraarantiloo la. Huwa alladhi, ate lom Mansoo ti, yusalli alaykum, miŋ ka sali ali ma. Ali be ɲoo saba la sali kiilaa ma sala. Ala ko a ka sali muuminoolu ma le. Huwa alladhi, ate lom Mansoo ti, yusalli alaykum, miŋ ka sali ali ma, wa malaikatuhu, aniŋ a la malaayikoolu, wolu fanaŋ ka sali ali ma le, atelu muuminoolu, liyukhrijakum, miŋ kamma la Ala si ali funtindi, mina zulumati, ka bo jaahiliyaa dibi fiŋolu kono, ila nuri, ka naa nooroo kaŋ, liimaaniyaa nooroo ti. Wa kana bil mu'minina rahiman. A keta balafaalaa baa le ti muuminoolu ye, ate lom Muhammad ti sallallahu alayhi wa sallam. Tahiyyatuhum, i la kontondiroo. Wa kana bil mu'minina rahiman. Ko Ala la neemoo yiriwaata muuminoolu ye. Tuma meŋ a ka domandiŋo muta i bulu i la baaroolu la, jaabi Ala faŋo ne ma. Mansa baa, mansa kallankee. Haa. Tahiyyatuhum, i la kontondiroo, yawma yalqawnahu, luŋ miŋ na ate Ala be beŋ na. Salaamun, wo mu kiisoo le ti, wo le mu salaamun qawlan min rabbin rahim. Kiisoo kumakaŋ miŋ bota Maariyo bulu, miŋ mu hinalaa baa ti. Wa a'adda lahum, parendiroo ke i ye, ajran, joo la, kariman, joo miŋ ye a loŋ ko a buuɲaata baake. Wo joo buuɲaariŋo duŋ, niŋ i ye a fo, fasarilaalu si a fo i ye, wo mu arajanna le ti, Ala maŋ bee sola a la. Ya ayyuhan nabiyyu, ko ite nabiyamoo, inna arsalnaka, ko ntelu ŋe i kii le, shahidan, ka ke seede ti ɲiŋ mantoolu ma, wa mubashiran, aniŋ ka ke seewondirilaa ti, wa nadhiran, aniŋ ka ke masilandirilaa ti, wa da'iyan, aniŋ ka ke kilirilaa ti, ila Allahi, ka taa Ala Taalaa kaŋ, bi idnihi, ate Ala la duɲoo la, wa sirajan muniran, aniŋ ka ke sondoloo ti, lampoo ti miŋ ye a loŋ ko a be noorariŋ, i si a fo sondoloo. Bari niŋ sondoloo maŋ kiliŋ, ka ke nooroo ti miŋ ye a loŋ ko a be noorariŋ. Wa bashshiril mu'minina, mu'minoolu seewondi, bi anna lahum, ko a be i ye, min Allahi, ka bo Ala maafaŋ na, fadlan, fisamanteyaa be i ye, kabiran, miŋ ye a loŋ ko a warata. Wa la tuti'il kafirina, kana kaafiroolu nooma, wal munafiqina, aniŋ munaafikoolu, i kana i la yaamaroo muta de, i kana i bula i nooma. Wa da' adhahum, i la mantooroo, i koodiyaa be i la. Wa tawakkal ala Allahi. I si i la dankeneyaa tu kuniŋ Ala la. Wa kafa billahi wakilan. Ala kaaɲanta ka ke tuukorilaa mansoo ti. Ya ayyuha alladhina amanu, atelu moolu minnu liimaanayaata, idha nakahtumul mu'minati, niŋ ali ye mu'min musoolu futuu, thumma tallaqtumuhunna, wo koolaa ali naata i bula, min qabli an tamassuhunna, janniŋ ali be wolu dundi la buŋ na, ali be maa la i la, fama lakum alayhinna min iddatin, idda wo idda te atelu bulu ali be miŋ laa la wolu kaŋ, ta'taddunaha, wolu si sii eddoo miŋ na ka a muta. Laada te i bulu. Niŋ i ye a bula, i maŋ duŋ a kaŋ, i ye a futuu siti le. I maŋ duŋ a kaŋ, i ye a bula, wo soomoo faŋo, wo luŋ faŋo si futuu noo ke doo ye. Bari niŋ saayaa le mu, a be sii la le kari 4 tili 10. Hani i maŋ duŋ a kaŋ. Niŋ futuwo sitita, a be sii la kari 4 tili 10. Ala ko ɲaa. Ya ayyuha alladhina amanu, atelu moolu wo minnu liimaanayaata, idha nakahtumul mu'minati, niŋ ali ye mu'min musoolu futuu, thumma tallaqtumuhunna, wo koolaa ali naata i bula, min qabli an tamassuhunna, janniŋ ali buloo be maa la i la, wala ali be dundi la buŋ na, fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, idda te atelu bulu wolu kaŋ i si sii i ye eddoo miŋ muta, Famatti'uhunna, ali wolu niyo diyandi, ali ye feŋ dii i la ka i buuɲaa wo la, wa sarrihuhunna, ali ye i bula, sarahan jamilan, bulari la miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata, bulari ɲaa ɲimmaa. Saayiŋ niŋ musoo be siiriŋ kewo koto, a be tabiroo ke la a ye, a be fitaroo ke la a ye, a be kuuroo ke la a ye, a be paasiroo ke la a ye, a be a la buŋo dadaa la. Kewo te soŋ na wo ye ke a la futuu musoo ti a la buŋ kono. A te laa la a fee, a haajita a la kuu doo to. Sanji kiliŋ. Wo siyaata le ko. Kari jelu lemu, wo siyaata le ko. Sanji jelu lemu, wo siyaata le ko. Moolu ye silaŋ Ala la. Niŋ i te a futuu la, a bula. I bo junubi safaaroo la. A maŋ beteyaa, a buka moo wati. Naam. Alamaa Ala ye a sooneeyaa. Ala maŋ n na junuboolu kafari la. Ala maŋ n bee baluu kuu la. Ala maŋ n bee faa kuu la. N be a loo la jaŋ ne, inshallah. Niŋ n muruuta kotenke, n si a taa niŋ aaya 15 jaŋo to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Baadiŋ lamerilaalu, ali be daa wo daa, n be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N be Suratul Ahzab, ŋa a loo naŋ a la aaya 49, n bi taa la aaya 15. Aaya 15, Ala Mansa Baa Mansa Kallankee be kuma la Nabiyamoo ma jaŋ sallallahu alayhi wa sallam, a be a fo la a ye ko, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي, ite Nabiyamoo, إنا, ko ntelu de, أحللنا لك أزواجك, i la musoolu, ŋa i dandi i ye ne, اللاتي آتيت أجورهن, musoolu minnu ye a loŋ ko i ye i la futuu naafuloolu ke, i ye i dii i la, i be i buloo kono. وما ملكت يمينك, aniŋ musoolu minnu i buloo ye i mara, i mara bulu baa la, wo le mu joŋ musoolu ti i ye minnu mara, مما, ka bo feŋo to, أفاء الله عليك, Ala ye miŋ dii i la, kele naafuloo to, kele tinewo to, wolu fanaŋ dagata i ye ne. وبنات عمك, aniŋ i fandiŋolu dimmusoolu, وبنات عماتك, aniŋ i benki maaɲolu dimmusoolu, وبنات خالك, aniŋ i bariŋolu dimmusoolu, وبنات خالاتك, aniŋ i bandiŋolu, wo le mu i baa baariŋ musoolu, wolu dimmusoolu ti, اللاتي هاجرن معك, minnu ye a loŋ ko i wudaa ite fee ka bo naŋ Maka ka naa Madiina, وامرأة مؤمنة, aniŋ musoo miŋ muuminoo le mu, إن وهبت نفسها, niŋ a ye a faŋo dii, للنبي, Nabiyamoo la, a ye Nabiyamoo so a faŋo la. إن أراد النبي, niŋ Nabiyamoo lafita, أن يستنكحها, puru a ye a futuu, خالصة لك, wo daakata ite dammaa le yeŋ, seneyaata ite dammaa le yeŋ de, من دون المؤمنين, muuminoolu ye duuma la, a maŋ daa wolu ye muumee ke, puru musoo ye wolu so a faŋ na. قد علمنا ما فرضنا عليهم, ko ŋa feŋo loŋ ne, ŋa miŋ faralayaa itelu ma, في أزواجهم, i la musoolu to, wo muuminoolu, وما ملكت أيمانهم, aniŋ i buloolu ye miŋ mara. Ala ye wo loŋ ne de, لكيلا يكون عليك حرج, ko Ala, a ye ɲiŋ kuwolu, a ye wolu sooneyandi ite ye ɲiŋ kamma la, لكيلا يكون عليك حرج, ɲiŋ kamma la, sitindi wo sitindi kana tara i ma, bataa kana tara i ma, وكان الله, Ala keta, غفورا, kafarilaa baa le ti, رحيما, balafaalaa baa. Aduŋ Ala maŋ bo wo ɲaama de, Mansa Baa, Mansa Kallankee. ترجي من تشاء منهن. I si moo Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye a suwandi bularoo to. الخيار في أن تطلق من تشاء من زوجاتك وتمسك من تشاء منهن. I si moo muta miŋ ye a loŋ ko i lafita i ye a muta i bulu, i ye moo bula i kono miŋ ye a loŋ ko i lafita ka a bula. ترجي من تشاء منهن. I si moo la kuu, moo bula, i ye a murundi miŋ diyaata i ye itelu kono. وتؤوي إليك من تشاء. I si moo kafu i faŋ ma i kono miŋ diyaata i ye. ومن ابتغيت, i ye miŋ fanaŋ ɲiniŋ, ممن عزلت, ka bo musoolu to i ye miŋ jenkendi, i naata a katandi naŋ. فلا جناح عليك, ko sitindi wo sitindi te i ma wo to, ite Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, niŋ i ye miŋ bondi talaaroo kono, i naata naa murundi, ko tiɲee junube te i ma wo to de. ذلك, wo miŋ jee, أدنى, wo le sutiyaata, أن تقر أعينهن, puru i ɲaalu ye seneyaa, i bee ye seewoo, ولا يحزن, i kana sunu, ويرضين, i bee si duɲa, بما آتيتهن, feŋo la, i ye miŋ dii itelu la, كلهن, i bee muumee, wo le mu i ye talaaroo miŋ ke i teema, i bee ye naa duɲa wo la. والله, Ala Taala duŋ, يعلم ما في قلوبكم, miŋ be ali sondomoo kono, Ala ye wo loŋ ne de. وكان الله, Ala keta, عليما, lonnaa baa le ti, حليما, mansa sabarilaa baa, duɲalaa baa. Ɲiŋ mu Kiilaa le ti sallallahu alayhi wa sallam. Moo buka ɲiŋ ke daliiloo ti i la musoolu to, i ye tara tara la nakiriŋ kara kiliŋo la, kara kiliŋ i ye wo jenkendi, i ye a seki ko funtoo miŋ ye a loŋ ko i ye a seki, ɲiŋ kaŋ maŋ ke ite le daliila ti de. Niŋ i ye musoolu sindi, i kaaɲandi laasiŋo to, kana ɲiŋ doo fintindi i la niidiyaa kamma, i ye a bondi i la buŋ kono wo ɲaama. لا يحل لك النساء, ko musoolu te daga la i ye, من بعد, ɲiŋ bee koolaa, ولا أن تبدل بهن, aduŋ a te ke la fanaŋ niŋ i si falindiri ke itelu la, من أزواج, fo musu kotelu la, ولو أعجبك حسنهن, hani a ye a tara wo musoolu la ɲiiɲaa wo ye i kaawa, miŋ ye a loŋ ko i lafita ka a faliŋ ɲilu la, hani a ɲiiɲaata ko muŋ, a la wo ɲiiɲaa ye i kaawa, wo te a tinna i ye ɲiŋ doolu faliŋ de. إلا ما ملكت يمينك, fo i buloo ye miŋ mara musoolu to, walla i la joŋ musoolu. وكان الله, Ala keta, على كل شيء رقيبا, Ala mu korosirilaa le ti feŋ muumee bee kaŋ, aduŋ Ala maŋ bo wo ɲaama de, mansa baa, mansa kallankee, a la kuwolu fanaŋ be wo le ɲaama. Naam. Fasarilaalu ko Ala mansa baa, mansa kallankee ye musoolu siifaa naani diyandi Kiilaa ye, sallallahu alayhi wa sallam, a ye minnu la futuu naafuloo dii, aniŋ minnu ye a loŋ ko a ye i mara niŋ jooyaa siloo le la, aniŋ minnu ye a loŋ ko i bayi, i wudaayita naŋ ne ka bo naŋ Makka a fee, aniŋ miŋ ye a faŋ dii Kiilaa la, ka Kiilaa soo a faŋo la, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kuwolu be laariŋ wo ɲaama, m baadiŋ misilimoolu. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي صلى الله عليه وسلم. I ye a fila ka bo Anas bulu, أن النبي, ko Nabiyemoo sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ a ye Zainab binti Jahsh futuu, radiyallahu anha, a ye a buuɲaa le. A ye moolu kumandi, biriŋ i ye domoroo ke, kafoo doolu siita i kono, i be kacaa la Kiilaa la buŋ kono, sallallahu alayhi wa sallam. A la musoo ye a koo dii i la, a ye a ɲaa tiliŋ buŋo la. Wo kuliyaata Kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, bari a maluta i la. Anas ko, radiyallahu anhu, m maŋ a loŋ fo ntelu ŋa Nabiyemoo kibaari baŋ, sallallahu alayhi wa sallam, ka a fo a ye ko moolu funtita le saaɲiŋ, waranta ate le ye n kibaari ko moolu funtita le. A ko wo tumoo Kiilaa taata, sallallahu alayhi wa sallam, a dunta a la buŋ kono. A ko n taata n bulata a nooma, puru n niŋ a ye duŋ ɲoo la, a ye ridoo jindi n niŋ a teema. Hijaaboo jiita wo to. I ye moolu kawandi, i ɲanta i kawandi la miŋ na, i ye i kawandi miŋ na. Ko Ala ye ɲiŋ jindi wolu to, ɲiŋ aayoo miŋ n ka naa a taata. يا أيها الذين آمنوا, atelu moolu minnu liimaanayaata, لا تدخلوا بيوت النبي, ali kana karu duŋ nabiyemoo la buŋolu kono, إلا أن يؤذن لكم, fo niŋ i duɲata ali yeŋ, إلى طعام, ka naa domoroo la, غير ناظرين إناه, ali maŋ tara domoroo miŋ na moo batu kaŋ, ولكن, bariŋ duŋ, إذا دعيتم, niŋ i ye ali kili, i ye ali kumandi, فادخلوا, ali duŋ. فإذا طعمتم, niŋ ali ye domoroo ke, فانتشروا, ali janjaŋ, ولا مستأنسين لحديث, ali kana dukundi jee, ka ali faŋ kiidoo fataniŋ kacaa la. إن ذلكم, ali la miŋ je teŋ, ka sii kiilaa la buŋo kono kacaa la, صلى الله عليه وسلم، كان يؤذي النبي, wo ka nabiyemoo toora le de, فيستحيي منكم, a si maloo alu la, والله, Ala Taalaa duŋ, لا يستحيي من الحق, Ala buka malu ka tooɲaa fo feŋ na, a buka malu feŋ na tooɲaa to. وإذا سألتموهن متاعا, niŋ ali ye i ɲininkaa feŋ na, wo nomoɲoolu. Jaŋ fanaŋ ye a mutandi Aisha ma, رضي الله عنها, ko Umar, رضي الله عنه, a ko ite Ala la kiilaa, صلى الله عليه وسلم, i la musoolu, moo kendoo ka duu i kaŋ, moo kuruŋ ka duu i kaŋ, niŋ a ye a tara nuŋ i ye i yaamari puru i ye i faŋ maabo, ko wo tumoo le mu ɲiŋ aayoo fanaŋ jiita. وإذا سألتموهن متاعا, niŋ ali ye i ɲininkaa suula feŋ na, فاسألوهن, ali i ɲininkaa, من وراء حجاب, suturaraŋ kooma la de. Niŋ ali taata jee, kiilaa la buŋ kono, صلى الله عليه وسلم, aniŋ muuminoolu la buŋ kono, niŋ i taata, loo ridoo kooma, daa kooma, i ye ɲininkaaroo ke, konkondiroo ke, salaamuroo ke, i soolata miŋ na, i ye a fo, soko niŋ i maŋ kewo tara jee, hani niŋ i ye a tara jee, kana a la ridoo wulindi. ذلكم أطهر لقلوبكم, ali la wo miŋ je teŋ, wo le seneyaata ali sondomoolu yeŋ, وقلوبهن, aniŋ itelu fanaŋ sondomoolu la. وما كان لكم, a maŋ ɲaŋ atelu yeŋ, أن تؤذوا رسول الله, niŋ ali si Ala la kiilaa, niŋ ali si a montoora, niŋ ali si a toora, wo maŋ ɲaŋ ali yeŋ de. ولا أن تنكحوا أزواجه, aniŋ soko ka a la musoolu futuu, من بعده, a koolaa, أبدا, burayi. Ɲiŋ fanaŋ ye a yitandi ko yaara kiilaa be bele la le, صلى الله عليه وسلم, a ye a la musoolu tu kooma. إن ذلكم, ko ali la wo miŋ je teŋ, كان عند الله عظيما, wo keta kuu baa le ti Ala yaadeŋ. إن تبدوا شيئا, niŋ ali ye fendiŋ laa kene, أو تخفوه, waraŋ ali ye a nukuŋ, فإن الله, ko Ala Taalaa de, كان بكل شيء عليما, a keta lonnaa le ti feŋo muumee bee la. لا جناح عليهن, ko sitindi wo sitindi te wo musoolu ma, في آبائهن, i faalu to, puru i niŋ wolu ye tara, i ye duu i kaŋ, waraŋ i ye duu i faalu kaŋ. ولا أبنائهن, aduŋ sitindi maŋ tara i ma i dinkewolu fanaŋ to, ولا إخوانهن, sitindi maŋ tara i ma i baadinkewolu fanaŋ to, niŋ wolu si duu i kaŋ de, baa kiliŋ, faa kiliŋ, naa kiliŋ, faa kiliŋ, faa kiliŋ. ولا أبناء إخوانهن. Junube te i ma fanaŋ, niŋ i baadinkewolu dinkewolu dunta i kaŋ, sitindi wo sitindi te wo to de. ولا أبناء أخواتهن, aniŋ i baadiŋ musoolu, niŋ wolu fanaŋ dinkewolu, puru i ye duŋ i kaŋ, a ko fanaŋ a maŋ ke sitindi wo sitindi ti de, koleyaa kuu wo koleyaa kuu te wo to. ولا نسائهن, aduŋ i la musoolu fanaŋ, fasarilaalu ko, wolu loŋ misilime musoolu ti, puru wolu dammaalu ye duŋ ɲoo kaŋ, i ko wo to wo ye a yitandi ko, misilime musoo aniŋ miŋ te diina kiliŋ, wo maŋ ɲaŋ na je la ɲaa be ɲaatuma de. ولا ما ملكت أيمانهن, aniŋ i buloolu ye minnu mara, musoolu minnu be i bulu dookuwo la, niŋ dindiŋ meseŋolu. واتقين الله, ali silaŋ Ala la, atelu musoolu. إن الله, ko Ala Taalaa de, كان على كل شيء شهيدا, a keta seedoo le ti feŋ muumee bee la de. Inna Allaha, ko Ala Taalaa de, wa malaikatahu, wo niŋ a la malaayikoolu, yusalluna ala nabiyyi, wolu ka sali nabiyomoo ma le, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ya ayyuha alladhina amanu, atelu moolu wo mennu liimaanayaata, sallu alayhi, ali salaama, wa sallimu tasliman, ali ye kontondiroo dii a la, kontondiroo daŋ na siiriŋo la, wo le mu assalamu alayka wa rahmatullahi, assalamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɲiŋ be saloo kono le, aniŋ ka salaama fanaŋ, wo fanaŋ be saloo kono le. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ ɲiŋ aayoo jiita, saayiboolu naata, i ye a ɲininkaa, i ko ŋa i kontoŋ, i ko ŋa sali i ma, ite Ala la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. N be a fo la ɲaadii? I ye a muta Ka'ab bunu Ujrata ma. A ko, qulna ya Rasulallah, n ko ite Ala la kiilaa, qad arafna taslima alayka, ŋa a loŋ ne tooɲaa ɲaama, n be i kontoŋ na ɲaadii, fa kayfa salatu alayka, saayiŋ n be sali la i ma ɲaadii? Fa qala, kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, qulu, ali a fo ko, Allahumma salli ala Muhammadin, Maari sali Muhammad ma, sallallahu alayhi wa sallam, wa ala ali Muhammadin, aniŋ Muhammadu dinkewolu, kama sallayta ala Ibrahima, i komi i salita Ibrahima ma ɲaamiŋ, wa ala ali Ibrahima, aniŋ Ibrahima dinkewolu, wa barik ala Muhammadin, barakoo ke Muhammad ma, wa ala ali Muhammadin, aniŋ Muhammadu dinkewolu, kama barakta ala Ibrahima, komi i ye barakoo ke Ibrahima ma ɲaamiŋ, wa ala ali Ibrahima, aniŋ Ibrahima dinkewolu, fil alamina innaka hamidun majidun. Daafeŋolu kono, Maari ite mu tentu mansa le ti, mansa wurukinte le mu i ti, a ye fiilaaroolu soto de. Naam, al hadis. Haa, baadiŋolu, moolu be ɲoo saba kaŋ ɲiŋ ne la. Moolu tuuma la doroŋ. I maŋ lafi kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam. I buka sali kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Moo si ɲiŋ karaŋ, i ye a loŋ i te sali la kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Miŋ mu kaawa kuwo ti, i si naa wo moo doo je looriŋ, a be kawandoo la. Montoroo waati muumee, a ye saloo miŋ ke kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, i si a konti i ye a baŋ. Ate miŋ be moolu neŋ na ko i buka sali kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. A si kiilaa too fo, sallallahu alayhi wa sallam, fo suutoo ye lafi baŋ na, i si a konti a nooma waati jelu le mu a salita kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Ali dukare, ŋa bula nuŋ sunnoo nooma. A la daliiloo mu Alqur'aanoo le ti aniŋ kiilaa la kitaabu sunnoo, sallallahu alayhi wa sallam. Alkitaabu wa sunna. Ali a fele, daliiloo felenti. Ala ali taa samba naŋ. يا أيها الذين آمنوا, atelu moolu minnu liimaanayaata, صلوا عليه, ali salaama, وسلموا تسليما, ali ye a kontoŋ kontondiroo daŋ na siiriŋo la. إن الذين يؤذون الله, ko moolu minnu ye a loŋ ko i ka Ala toora, ورسوله, aniŋ a la kiilaa, صلى الله عليه وسلم. Wo moolu, masiiboo le be wolu kunna. إن الذين, ko moolu minnu ye a loŋ ko, يؤذون الله, i ka Ala toora, ورسوله, aniŋ a la kiilaa, صلى الله عليه وسلم, لعنهم الله, Ala ye wolu danka le, في الدنيا, duniyaa to, والآخرة, aniŋ laakira, وأعد لهم عذابا مهينا, a ye yankankatoo parendi i ye, miŋ keta moo feeyaalaa ti, i buka buuɲaa soto a kono. والذين يؤذون المؤمنين, moolu minnu ka muuminoolu toora, والمؤمنات, aniŋ muumini musoolu, بغير ما اكتسبوا, feŋ na i maŋ miŋ baara, miŋ baara wo tanoo, haa, i ka i mantoora i neŋo la ka kuu le kaŋ, i maŋ miŋ ke, فقد احتملوا بهتانا, wo moolu yeŋ faniyaa fimbaa ye wo le duniyaa samma naŋ, وإثما مبينا, aniŋ junuboo miŋ ye a loŋ ko a warata, a be laariŋ kene. يا أيها النبي, ite nabiyomoo, قل لأزواجك, a fo i la nomoɲoolu yeŋ, jaŋ fanaŋ ye a muta suddi ma, ko faasikoolu, i keta nuŋ moolu le ti, i ka musoolu toora, niŋ i funtita suutoo, ka taa finti bantoo la Madiina, niŋ i ye musoo je, a ye a ɲaadaa biti, i si a tu jee, i si a fo ko ɲiŋ mu foromusoo le ti. Bari niŋ i ye musoo je miŋ maŋ feŋ laa ɲaadaa to, i si bula a nooma ka a toora, i si a fo ko ɲiŋ mu joŋ musoo le ti. Ko Ala ye ɲiŋ jindi wo tumoo le la. يا أيها النبي, ko ite nabiyomoo wo, قل لأزواجك, a fo i la musoolu ye. قل لأزواجك, a fo i la musoolu ye, i la nomoɲoolu, وبناتك, aniŋ i dimmusoolu, ونساء المؤمنين, aniŋ muumini kewolu la musoolu, يدنين عليهن من جلابيبهن. I la jilibaaboo, wo le mu i la ɲiŋ dendikabaa ti, i si a biti i faŋ na, i si a biti naŋ i faŋ na. ذلك, wo miŋ je teŋ, أدنى, wo le sutiyaata, أن يعرفن, i si suutee ko ɲinnu mu misilime musoolu le ti, فلا يؤذين, i si a je i te toora la. Faasikoolu te toora la. وكان الله, Ala keta, غفورا, kafarilaa baa le ti, رحيما, balafaalaa baa. Miŋ tambita, Ala si yamfa wo la. Musu wo musu pareeta ka i hijaabu, kana i la kuwo majuubee, miŋ tambita wo tambita le. عفا الله عما سلف. Fanka, i ye i biti, i ye i faŋ sutura, i ye i baloo bo banta. لئن لم ينته المنافقون, Ala ko wallahi niŋ munaafikoolu maŋ i fono, i maŋ i foɲo, i maŋ i fata. والذين في قلوبهم مرض, aniŋ minnu ye a loŋ ko kuuraŋo be i sondomoo to, والمرجفون في المدينة, aniŋ minnu ka tara kibaaru kuruŋolu janjaŋ na Madiina kono, لنغرينك بهم, wallahi m be i salatindi la i ma le de, ite Muhammad صلى الله عليه وسلم. ثم لا يجاورونك فيها, wo koolaa i te i siiɲooyaa la Madiina kono, إلا قليلا, fo domondiŋ, waatindiŋ. فلا يعودون إلى مجاورتك فيها إلا زمنا قليلا. Tolerance kumandilaalu, ali a moyi de. ملعونين, ko wolu mu dankamoolu le ti. أينما ثقفوا, i ye tara daa wo daa, أخذوا, i si i muta, وقتلوا تقتيلا, i si i faa faaɲaa jawula de. سنة الله, wo mu Ala la siloo le ti, في الذين خلوا من قبل, moo kuruŋolu to miŋ tambita nuŋ kunuŋ to, ولن تجد لسنة الله تبديلا, i duŋ i te falindiri je la Ala la sunnoo la, Mansa Baa, Mansa Kallankee. يسألك الناس عن الساعة, moolu be i ɲininkaa la duniyaa la kiroo la le, ite Muhammad صلى الله عليه وسلم. قل, a fo ko, إنما علمها عند الله, kuma mu miŋ ti, wo londoo a be ke la waati jumaa le, wo be Ala dammaa le bulu de. Malaayika maŋ a loŋ, daafeŋ kote maŋ a loŋ. وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. Ko muŋ ne ye ite londi ka a je ko duniyaa la kiroo, a si ke noo waati ti miŋ be sutiyaa la? وما يعلمك أن الساعة تكون في وقت قريب. لا. قال أبو سعود فيه تهديد المستعجلين. Ko ɲiŋ mu silandiroo le ti moolu ye minnu ka hawju a kono. إن الله, ko Ala Taalaa de, لعن الكافرين, kaafiroolu a ye i danka le, وأعد لهم سعيرا, a ye dimbaa malariŋo parendi i kamma, niŋ i faata kaafiriyaa kaŋ. خالدين فيها, i be tara daamaariŋ jee le أبدا burayi. لا يجدون وليا, i te loolaa soto la yen, ولا نصيرا, soko deemaarilaa. يوم تقلب وجوههم في النار, luŋ miŋ i be i ɲaadaalu yelemandiŋ na dimbaa kono. يقولون, i be a fo la ko, يا ليتنا, ko n na halakoo fele, ŋa ɲiŋ nata nuŋ, أطعنا الله. يقولون, i be a fo la ko, يا ليتنا, ko ŋa ɲiŋ nata nuŋ, أطعنا الله, ŋa Ala batu nuŋ, وأطعنا الرسول, ŋa bula kiilaa nooma, صلى الله عليه وسلم, wo munto, Ko niŋ a tara wo le keta nuŋ duniyaa to nuŋ. Wa qalu, i ko, rabbana, Maariyo, inna, ntelu de, ata'na sadatana, n na ɲaatonkoolu, ŋa wolu le yaamaroo nooma, wa kubara'ana, aniŋ n na moobaalu, n na keebaalu, fa adalluna sabila, i ye n filindi siloo ma. Al-qada wal ashraf fina. Fa adalluna tariqa al-huda wal iman. Fasarilaalu ye ɲiŋ ne banke. Ɲaatonkoo miŋ be filiriŋ, niŋ a bulata dinkoo kono, i niŋ a kana bula. Koridaa ɲaatonkoo, diina ɲaatonkoo, a mu ɲaatonka le mu. Wa qalu, i ko, rabbana, Maariyo, inna, ntelu de, ata'na sadatana, n na ɲaatonkoolu, n bulata wolu le nooma, ŋa i la yaamaroo muta, wa kubara'ana, aniŋ keebaalu, fa adalluna sabila, i ye n filindi siloo ma. Rabbana, Maariyo, atihim di'fayni min al-adhabi. Fa adalluna sabila, i ko i ye n filindi siloo ma. Rabbana, Maariyo, atihim di'fayni min al-adhabi. I si yankankatoo, a lafaariŋ ɲoo kaŋ fula, i si wo dii itelu la. Wal'anhum, i ye i danka, la'nan kabiran, dankaroo la miŋ ye a loŋ ko a warata. Ya ayyuha alladhina amanu, atelu moolu wo minnu liimaanayaata, la takunu, ali kana ke, kalladhina adhaw Musa, ko moolu minnu ye Musa mantoora, fa barra'ahu Allahu, Ala naata a seneyandi, mimma, ka bo feŋo ma, qalu, i ye miŋ fo. Musa alayhi salam, i ko a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko Abu Hurayra ye a fo i la ko Musa deŋ alayhi salam, a keta moo le ti, a ka malu baake, a ka a faŋ sutura baake, moo buka a balajaatoo je maloo kamma la, i ye a toora, i ye i naŋ bula a nooma. Bani Israilankoolu, i ko Musa niŋ i ye a je a ka a faŋ sutura, ŋayiboo le be a fatewo bala, wo le ye a tinna a ka a faŋ sutura teŋ, a si ke noo a balajaatoo, warante a duumoo to, i ko yanka ŋayiboo be wo le to. A ko Ala Taala de, a lafita a ye Musa, a ye a seneyandi ka bo feŋo ma, i ye a tuuminiŋ miŋ na. Luŋ doo sotota, Musa fereta a damma alayhi salam, a ye a la sitifaanoolu laa beroo kaŋ, a taata ke kuu, biriŋ tuma miŋ na a ye i bandi, a ye ɲaa tila a la faanoo la, puru a ye a muta, beroo taata a la faanoo fee, Musa be bori la alayhi salamu beroo nooma, a la dokoo be a bulu, a be beroo ɲiŋ nooma, a be a fo la ko, thawbi hajar, thawbi hajar, beroo n na faanoo, beroo n na faanoo. A faanaata tambi moolu la, Bani Israila, i ye a je jee ɲaa ɲaama, Ala Taala subhana, a ye moo daadaa ɲaamiŋ ɲaama, a ɲiiɲaariŋ baa, i ye a je wo le ɲaama, Ala Taala ye a seneyandi feŋo ma, i ye a tuuminiŋ miŋ na. Bukhari le ye hadiisoo ɲiŋ fo i la. Wa kana inda Allahi wajihan, Musa keta manku, palaasi tii le ti, makaana tii le ti, maqaama tii le mu a ti, Ala Taala bata la, Mansa baa, Mansa kallankee. Ya ayyuha alladhina amanu, atelu moolu wo minnu liimaanayaata, ittaqullaha, ali silaŋ Ala la, wa qulu qawlan sadidan, ali kumoo fo, kumoo miŋ ye a loŋ ko a tilinta, ay mustaqiman, a si ke ala duɲaariŋ kuma ti, a ye ke tooɲaa kumoo ti. Yuslih lakum a'malakum, a si ali la baaroolu, a si i bee beteyandi ali yeŋ. Niŋ ate le mu Ala ti, Mansa baa, Mansa kallankee, niŋ a ye wo tooɲaa muta ali la, a si ali la baaroolu bee beteyandi. Wa yaghfir lakum dhunubakum, a si ali la junuboolu fanaŋ kafari ali yeŋ. Wa man yuti'i Allaha wa rasulahu, moo wo moo ye Ala batu, i bulata kiilaa nooma sallallahu alayhi wa sallam, faqad faza fawzan azima. Tooɲaa ɲaama, wo maarii gaɲeeta le gaɲoo la miŋ ye a loŋ ko a buuɲaata baake. Inna, Ala ko ntelu de, aradna al-amanata, a ko ŋa karafoo, lannayaa, ŋa a yitandi, ala samawati, sanfata worowuloo la, wal ardi, aniŋ banku fata worowuloo, wal jibali, aniŋ beroolu, fa abayna an yahmilnaha, i ye i baŋ puru ka a dunu, wa ashfaqna minha, i silanta a la, puru ka a dunu. Wo lannayaa, wo karafoo, wo ye i silaŋ baake ka wo dunu, aniŋ feŋo miŋ bee bi jee. Biriŋ wo keta, وحملها الإنسان, adamadiŋo ye a dunu. A ko Ala ye a dii ate la. Lanna adamadiŋo be palaasoo ɲiniŋ na doroŋ, a be naafuloo ɲiniŋ na, a be feŋ wo feŋ ɲiniŋ na. Hani niŋ miliyoŋ loota jee, ko m be jumaa le karafa la a la, doo si a buloo wulindi, a si a fo a dii nte la. Allahu akbar. وحملها الإنسان, adamadiŋo ye a dunu, moondiŋo ye a dunu. إنه, ate de, كان ظلوما, a keta tooɲeerilaa baa le ti, a la tooɲeeroo siyaata. جهولا, a keta jaahili baa ti, a la jaahiliyaa fanaŋ siyaata, wo le lombaliyaa ti. A buka naa paree ka a ɲininkaa fo kiliŋ kiliŋ. ليعذب الله المنافقين, ko ɲiŋ kamma Ala si yankankatoo ke munaafiki kewolu la, ke yankankati, والمنافقات, aniŋ munaafiki musoolu, والمشركين, aniŋ fulankafu kewolu, والمشركات, aniŋ fulankafu musoolu. Ala si wolu yankankati kaatu i te soŋ na, wo lannayaa, i te a taamandi la ɲaama. ويتوب الله على المؤمنين, Ala si tuuboo muta muumini kewolu ma, والمؤمنات, aniŋ muumini musoolu. وكان الله, Ala keta, غفورا, kafarilaa baa le ti, رحيما, balafaalaa baa le fanaŋ mu a ti. Ala duŋ maŋ bo ɲaama, mansa baa, mansa kallankee. Ala ka a muta. Suratul Ahzab. Wo fanaŋ danta jaŋ ne. Ala ye kayira wo kayira fo jee duniyaa to aniŋ laakira. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee soo kayiroo la. Mantooroo mantoora naa fota jaŋ duniyaa to aniŋ laakira. Alamaa n niŋ ali bee kiisi a la. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.